mwanchwa omorigereria w'ensoko TV nandite ngokwani bwakire buya ase kwabokire nemambie ngiya nani asaye atobokiri atoikire obwaro boiga okoboko kwaye gwakorire emirimo emenene mambie yeiga tugotuje gosoma ringa ria nyasaye nimatora tararisoma tigatonyora gosaba omochanu tate nyasaye mbie mana asenge njobu ya bwao asenge njobu rende bwao obwaro bogwatoretire aine benesa sogima bwaito omone data rangi toro somaliri koriao kaba mona intu tonora moiko omochanu otorae asikira ringana okoroko sabatu asabire wetera sete sukutu motori ito amina etonyora ogosoma kwabono mambia mwanchwa omorigereria korwa se gitabu kyomo chakano isato kianda egitabu ne kyomo chakano isato kianda abana banyasaye ngakebo kwegoteba ebukuye goteba iga omone nyasaye akarangeria omontoria akamoboria ngai ore igwa kebo kwegoteba omone nyasaye akarangeria omontoria akamoboria ngai ore elineri bori ngokoribori nyasaye weko koribori ochire kori omontoria ningo na Adam nkieko gera kori Adam nkieko gera omone nyasaye achire kori Adam igakobori omontoria ngaki ngayore omone nyasaye erebwie komenyene agacha kori mwanya bantu asengencho akorire mojogete iguna ikomie goteba iga ere akamoiraneria nigona igweri ogiriao kogotara asomo bondo nobwa ekiagera getirianda nari asayo nebisa bono keranya sa koburi Adamu nganga yore Adamu gagote neringana komotebia iga na yaya igana igweri ogiriao kana igweri ogiriao kogotara keronya gotara asomo bondo nebisa engenje aingi arenge getirianda kararenge getirianda omonaka mabori ngaki itoyo kya monaka bori kominemo omonaka bori aiga nyasaye akamoboria ingogo tebya ngangetirianda ore ine ekwarira matunda omotoria nagokanetie nga toria da eneri libori arenge igakoboria iga ne ekwarire litunda lyomotoria nagokanetie toria litangani omonene gajire asomo gondo baide nigaria agotara asenge njabu nyuma igaba arenge go are gotarira Adamu barane omosio asobosio around ye iga kera Adamu ajikoigwa nyasaye gakorangeri na Adamu ngayole Adamu akebisa kera Adamu akoreria agotebe na igweri ogiriao nebisa okomoboria ekwariri tunda liria mosacho oyo ogoteba engane kobwatiga ne ekwarira matunda omotoria nagokanetiria ngatoria omontoria akamoiraneria omokungu kwangete nga abe amona inche nere ongete amatunda omotoyo na inche nkalia bone bitamiro ngebya bana banyasaye omwancho murigereria ngigwe ngotebye Adamu abwende kore ngendo kyarenge kiororo korenda agagekonya agachake ngento gekorokwane ebitamiro bono kurigereria agateba na sengencho yomokungu yo kwangete omokungu nera agateba engiti one bitamiro bigaso mpaka bona igo muntu nakore bibe tari goteba gosokorire bibe tari gwanchirana omuntu agokore bibe tari gwanchirana gosokorire bibe abana banyasaye onyendiri Adamu ateba na yaye na areri tunda igo na kiere bono iga muntu nde bwensi kigwa korire kebe anchirana amamocho gwakora asengencho nyasaye gakwabira bari barayitie na gwancha amamochabo una Daudi eiteti asenge nchibe akorte vinge bono gaiga Adamu erega bwate ebitamiro ao libori arenge linyenge na ndiri awendete korene libwango litabwate ebitamiro korende Adamu akarikora ebitamiro bikaba evinge omane gakoboria iga ngayore paka bono iga ngoli gutore ngaki ngayitore iga kori na enyarebe ngayore ekwari litunda liria ebitamiro bikaba kurwa somo gondo edeni bakabona iga mwanya bantu abwate bitamiro asobogima waye genya sato seni mambia bono nanya saite gabase ni bwensi gatonya rogo saba
omochen tata Nyasaye mbia mana senge njobu ya bwao mbia mana senge njoli ngane liga twa igure ke mambie kya bono gotorangerio na nengo torigiore eri bale tokwene to tena no toriga iga eri no twabire bibia ito tubene asobosi bwao sesenia abarigereria na bali bonsi bakobanga emiroberia yiga toikira enjiri yiga baseni bonsi ndo seni ekiteseni ekiga kuna kwa watu asabira sete Yesu kutomo tolio ito amina. Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsiguri emirobili yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka Samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uburoso bw'omuguse magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete nambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchuria 0788666662. Buya kegemo mwancho muligari bwa Ensoko TV asoko igoro mangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo nainde aso twanchira kobali yogiri tangani kwegure nyomba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa negorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kuri binto kuri makitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi mrna nabari b'Chinguru erikwe manyabona wataka kuruchitananye chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi
Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kia mesa ya mangana magia. Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons a sengencho yao eariganie a sobo tengari botari no mubwekano. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omwancho mulire Wensoko TV ngetaseni Gensoko TV nibwatira sengencho yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi korimo yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge Bera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekena yago koreta amangana amaya koruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machin na nyora netrobin Gensoko TV oboroso bomogusi Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asengenchao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore
asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami ni gotogo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi. Asamange twakirisimiya se namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichyobutindu. Amarire nigagendrete gotose mwana boire bukia. Tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobelyo bubugima nobo chenu asora bigo kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyora murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirari tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime Yensoko TV uboroso umoguse. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&W tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&W lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 07920710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jandjava.co.ke. J&W, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Kera kama tingatara, daike taoni ya Nyamira na rena shauri sangwe, ngararo moijano. Murigeri bwa Soko TV, uyu no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au, turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo ya butuko tugwakorire imirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwo yandajita sekerugo orambulete mirondo kunya gusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoletwa na mwana mboka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omotoja kabwatwa obe bakaliya omotoja kabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusia Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubuata phone accessories na wigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyo spare part chie chinguru
Sungusia Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumika asichikanisa nemega tuline sababu yo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebe tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamera gusa krisimia se namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwegwa migirio chisemi nobosemya igiro y'obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomuro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomuguse obugima norugendo rubwa tamange amaya namabe Omusa Kitolinet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba kuyaetera Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba ona wacha gite aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bumuguse kera kama tingatara ngaiketa oni ya nyamira na lena shauri sangwe ngararombo ijana Muligirari Yensoko TV oyo no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwo yandaje tasekerugo orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo twamereria Akalia omoto yakabwatwa Akalia omoto yakabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa Mwancho muligirali Yensoko TV asema mbiabono na ndengo tebinga karibu sana sumuru Yensoko bwakire no nyerende mwancho muligirali chaminyokiri cheitri chitake 14 asema mbiabono ko tebinga karibu so sumuru bilili tonyara ko batoko genda sobwa mondero ne chitaliki kyanda mutinyi ya gatatu mwaka bwechiri 2025 na mwancho muligirali mbiabona ndonsia soro mugusio mintongo tebinga chinga kina chechi na ndetonyara ko batokoranga twachire bosia sobwa moni matengeti muneralia yabokira sema mbiabono yasoira so mtandao egendete gukora kiliye kurukunga okuna koranga inki kilikebwenete sema mbiabono igo mwancho muligirali andonsia sole sema mbiabono gongo gotebinga so asumurubili litonyara ko batokonda asobwa mubusio na namona bokunyara ko mwancho muligirali kogenda
lia so mtandao Facebook onyara ko bago tukwanera kurworo namba ito ye studio nigere 0788 666663 enere namba ito ye studio semambia bono mwancho muligereri andonsia sole semambia bono gototebia soberete litunyara ko batugukwana naye senchira yobikirano no nyarende chinga kichi araminyokira sinini go mwancho muligereri nigo tukura nyara ko batogotebinga emambie Ntige tangani kora manyanga abuga sole no lebiya kogera turuchimbra ne twete chinsemo mwanchu muligereri se ya nyara ko bage kore to muchando gaiga so mucho Nairobi nigo twarora ya somba abantu mubaro w'abantu bali abagotebekana bachire na match no roro mwanchu muligereri na ndamono rinde togotenga mugusio minto mtuma etenga no kweligeri tole no tole seka egatie timu eliye kuna kweligeri gaiga sorogongo rwituru ese ya Kenya litunyara ko batoko irabiri bibwenete ase chinsemo kiri chito cyagusi mambia bano mwanchu muligereri buna nagotebiri iko kunyara ko ba kogotebya soberete na ndamono tunyara ko batoko genda sobwamo nindo chega igambale basoira sumurubeli nindo chega iga oyo umokuru kunga Bartolomeo mumanyi agatebanga Innocent na Diana Bwakire oyo mumanyi na ziporoye kurwa chinsemo kiri cyanyancho nali ingotebya nga eno kumochere pole sana sogosirio mungino mwabo pole sana by the way tindamanya no kumochere pole sana sogosiria umungino mino na igule nga na mangana arama kongu sana sembambia bono kwa niaba ya mashabiki on CPN Soko TV eno kumochere ni kikosi gitu tokale mirimo na kero kige totebanga pole sana na senseme yukurukunga mwanya bando asugosiria umungina Benjamin Minyabara teba amina kumekucha kulichele kuntu na shukuru Mungu nikiwa ugaibuni nabarikiwa biyamono Benjamin Nyabara kurwa chinsemecho wawateba gole cha ugaibuni Innocent na Diana wakiro yomumanyi na ziporoye igagoteba nigo bali chinsemo kiri cya nyanchonali eno kumochere pole sana sogosiri umungino mwabo pole sana aroli chia soirega iga asagotebunga pole sana umusolwige susu ateba good morning Diana binde mona boigona Innocent onyango kira Dennis umusolwige susu nigonde chinsemo kiri cya Nakuru City Salams Club goikaga chuba seito agoteba watching live mbarikiwa kuku Dennis Pai agoteba kuro chinsemo chia tasi agoteba twabokira bya tosoe twensi CN Soko TV na ndagoteba yene yeito lameke maliba agoteba nigali chinsemo kiri chia marani ndakurugunge Bluetooth senior atebanga abugakire bya semambia bono musulibwe su ensoko bwakire ne yamo enoko makoli kuruchinsemo kiri cya Musaraba abateba well represented miyamono kuruchinsemo cya Musaraba town mwancho mulili mamake Ruth good morning Diana na Innocent from mama video watching live niko ndani hadi tamati na ndateba pamoja miyamono mamake Ruth Enoch Makoli ateba na wande no wale kuruchinsemo kiri cya Musaraba nindo Rogers Nyariki na begete timu gaiga konyara kabaga gotebya semambia bono ngabwakire bya agoteba nigo kurwa chinsemo kiri cya Amsterdam Netherlands watching live Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki kirbo pande Elvis opando mongina mocheche na boigo nindo chelame kyububa Nyarumbe ni mwancho muligili nindo Anthony Ragoli kaka Junior Joshua Mbuya Trimba Kebason Bosire Kirandi Dennis Musiorio Ndima na agoteba James Ogechi bingwa muri Mogadishu na nigondo chega iga Jared Keburi Charles Momanye Jones Bundi amenya Barnabas Ratemo handibo igo mwancho mulindo cheli Tunda Green licho ndia mwama yaka na boigo Toto Junior na mwate ya family ego toka chinsemo kiri chege na Itambe agoteba nga good morning aswali nyarako bakobeka Teresa Kimto agoteba Diana na Innocent kurwa chinsemo chia Karatina amo no tole Jessica Murao tebenso kobwakire kuruga iga chinsemo chia Pipeline biyamono Joseph agoteba good morning biyamono nande hwatabire ngasema mbiyabone ngora yane gochia sa mashabiki selishabiki rito Enoch Mochere sakonyara kabateba ngasobwamo umusubizo ya Kasen yabune Soko TV abateba toba isakorusigo negati yabali basoira sema mbiyabone mwancho mulirimo nagotebiri nabo konyara koba asumurobeli egereto nyara kobatoko genda sebi barwa bito byakira lituko na namonekera toko igwa oyo minto tokora abaga iganere okurukwe no kumochere asiriri umungino mwabo yekoba egintu gyogo kumisana nande nasama tukamango beire gako mukwanera sana pole sana se amateyu
na bali bande bonsi pi bagendete gwitira chinga kichinko ngwa semambi abono mwancho muligiri igongo gatebinga nabo kunyara kabago kwana na intugo chaga igase studio namba itegere 0788666663 namba itonigere 0788666663 inere namba kunyara kabago gotwakere simigo chaga igeli tunyara kabatogo kwana sobwamo ni maetenga no mungina nyakirario nere na sirikali ya sekenyo Kenya simwam togotebanga pole sana guchiaso mu kibugeto ese mambibune yabono na ekera chinga kimune chirirumbe igesunte keroro ase amatego ikera yanyoranga nibwate umuchando monene bunoyu okunyara kwaba gokororekana nga noretete liberera libe sana uchiase amate mwancho muligeri nonya chinga kichya minyo kirega igona atagetenda arabe kegende kurukunga lingana lirabu ase esembeo umwanchire ndi somerero mwancho muligeri yestokale gotebanga engombe tabwati ubosubunia nigo egokora masabo eligo selia ebichuni mwancho muligeri totebanga engombe tabwati ubosubuni nigo egokora amasabo eligo selia ebichuni asembambi abono nabogo totebinga lingana elio lirabu nkiribwate meaning yaye asemambi yabono mwancho muligiri yaso kunyara kwaba kogototomera ujumbe yawo chagaiga ase studio nabo igotwa keresimi asemambi yabono nindo chembale baga na gotema gwaka bono nabo waka egero totebinga engombe itabugati ubusubuni nigego kora amasabeli nyare kwabagego seli bichuni ringaneli lirabuga semambi yabono gosegeta kiribugate gocha sole gosenga yora libeke into perspective togoteba ngese kirenga keberete asemambi yabona sobwango nabagototebia elitunyara kabatogo kwana nindo chenere achirega nsoko bwakire kamati ngaki kamati bwakire lyako lira masunya biyatoro kugenda wawukire kai pole esamba ge torero rogose nilirumbe marumbe narorora kongo kigole ngora babole goronjara bete na tema okori ko moisonde ehe nganyani inamba yawo gere pisi be no ndigeti inkorigetie pona anyway ndire kora nyora abantu bagwa kajisimira boko jora doja ninka mechando dero bona ngamanyege ndokiangwa salene no mafuriko yo babwo mafuriko na abagagi gamana ko iwo monto go kwanu ngatayana ndemona ane siwe chiaetire mwaye ya Diana amenyete amede live sapap Diana era amenyete asibali bamenyete mechie miya bona ngamana ko ndo kanende na gaki nande mindo na kiyaba abalende naende ngere pora abu amasabi kyaito no kumachere ni doche na asireti mungino mwaba konyango na mukuko mukwana arega iga ono gakinya sai no mubiyale gotobwantwe wane ngane indo jenga abanyamali abo bago tonya sana lende bagwe toginga bato winirie dutu atigara to kora masabo abuo bosubuni obuo abago tokolera nga bato teria mangana lakini bana bosubuni obuo abambo chibokolega siboto isane kichinkora chitu chiritu ababekere to bugambi bona bora nyora ngatimbe getu buya nonde na bara libeke buya nyasaye narororo no turama naini asante sana kurwa sechise mechisa mbabu ya mono asogotwa keresimi na gocheko nas umate nigentekia sana keroko nyora lishabikiri gotaka kumanyanga ngakiogendrete mbura bona yatu Nairobi n'abantu abange banyara kwa bakonyora umuchando igo mwencho muligeri asemambi abona botwa keresimi go chaga igase studio 0788666663 otatebiri ngana lira bwelio twakwanire se mambo soko bwakire Kerandi Dennis mbiyoro mwana minto mbiyande kwabokire buyasomo nene nabokira somo nene ngiwote ngesi gocinega itete mwada yana tinda amanya Diana tinda amanya baibe igega chiete kaira bagobosio Diana tinda marora butimanye ti lakini ngesa ne gochungusa litanga ninkoire engora yana gochiase no kumochera lishapikire ito asuko musirima mu mwabo mwanjo Oiko nande ngire ngora yana gochiasa abantu bali bonse pibana ru banyoru no wakwo konene kwa kwetoigo Oiko nande ngora yana gochiasa abantu bakigati mwara bune turera yabo turachipureki gaitaba muraba Italia by the way igakora mu basoka no mu besana igakora mu basoka no mu besana
iko gakichi family chichonsi pitiganchi engora na ande anene mono chinga kichichi mbura abantu baitu to nyare gotema to basare safe no nyina abantere babaiteka rumugeti apiriro chembure gotwa kora beke gali kande mbulera asira omanye ko gendera ne sabari tigango tokwandire goro yelingana lira buto kare goteba ng'ombe ya buto iru busubuni bone gente gotigari no karama sabelie nyare kabaga seli bichuni bona asilingana lira buli arero irondo chungangure bachanda ke ndiro ndinde tukuri kwanera rero ngaki kwa mwire iga bono busuli wezuko genda kando iga ono maete na enabuka nengana yugo ichania okay bona engana yeno kumochera na bayatu ichana beito ichaneti. Okay, pole sana kwa niaba ya amashabiki yonsi pieito ya Soko TV. Tawateba pole sana gochiase uyo minteno kumochere asoko musiria babo mwabo nande ne omungino lengesira sana asale kwanyira bago ntebinga gali chinse mochirichia isibania semambia bia mono sana musulubwe gesu pamoja ninche tomere chibese manyamalieta oyeke gusi okay bia mono sana dindoche timurere gaigere echi SMS kurende se chinga kichia minyokire mwancho muligere lintagete tokore igatete tondo mutimo kumusinini tunyaraka batokoira na tochuta maya asobwe ngeli tunyaraka batoko genda asobwamo aigane Soko TV. Eye nen Soko TV uboroso bumugusi mirna nabali bechinguru erikwe manyabona wataka kuruchitana chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Tomo chago tengere merobreito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance asengencho yao eariganie asobo tengari botari numubwekano. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana.
omwanchi omurigere bw'ensoko TV igetasen Gensoko TV nibwatira sengenje yao kokoretera amang'ana amaya ayetabwati gwanchero kori gonsi korimo ya gusi na isiko ya gusi to kubekera tene ni anyare koba kawateka atabwati gwanchirire bonda bwensi korwa bunge ya Kitutu Church South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietara Nyarike Steven Embonde korwa county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge Mera na Dom Nikonderi Nyabuto ekenanya gukoreta amang'ana y'amagiye ko ruritu kuri Jumatatu bakari tukuri Jumapili jeni gongoro Perpetual Machin na nyora Netrobin Gensoko TV oboroso bomugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucacirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi asamange twakirisimia namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingakare ichyobutindu amaruyeni gagendrete gutose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurubiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Gensoko TV oboroso umogusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi
Tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Kaka majenga tara Daike taoni ya Nyamira na rena shauri sangwe Ngararombo ijana Umozu wataya mabwari Muligari bwen Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kila ritu kulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire emirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete emirundo kunya gusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gusongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Ole bakalia omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebine ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyorera spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tule chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega au tuline sababu yo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi. chitire chiteke 35 isatu maige chinsa 12 bono mambia ekera togenda tasumuro billion soko bwakire di eba wakesi bagateba nga amache gamba chitegogoira akiogenda by the way we are innocent arotigante bekera ritukuri ijuma nabona arweta mapema akiri mtombere nari gushugurikira tauni gaiga embura bano nabo yanyorete innocent bono umubi bwa Nairobi andite yo nari kwitanga ne Kenya egari no ekwari ko baime andite yo yari gokonya amanja arwikana na yatachite egeka sana by the way mbure ya twete sana litukoliri no ninchekera na renge town ya na nche na nyore tu because Friday ya renge kaita sina etetekera ngo chekogenda baka nyumba ngo toka machankira awikira na roche bali barenge babwateretega kurwe gari minari barasa baraitana nega bando ba emegano nero reme kongsana buna macha ira bantu gento kiarenge gyo kumisana se chinsemo kurende bono kwani umuligereri ako mwariga ndende se ikienye no nyamacha abalendo muchando
Asante sana Innocent. Mwanjitu murigeria gwita senige Soko TV na nditikana gukwania na gukwarikania go chance gita senige to Soko TV morobiri ne Soko bwakire chinga kibune chiga na ndingo kwana ingotewinga Soko bwakire butamengo tengekero bwakire chinga kibune chiga ngo kwaninga bwakire na yondo siasori wantewinga bwakire bya tugatebania umwaka uyu kira rituko gukatonyera ninga gukatonyera tugikiraniga ngaita subuguma bwaito gongando siasore no nyembra kegenderete gutua boka tuigase kurende mchinga kichu mwanjito murigiria ndo siasore naro chino ene daraja chiabunikire naro chi au nabwo boraro oboraro nkoro no chinse muchinyigo konyoranga bwatekira machi chire iguru mwanjito murigiria kwanyoranga machi alikire no ene migondo ntubwate chinyando chito gakirende gokorende tugo yago boigo renda no ina bana bagonda baguchika bakubeka chisweta uchia se skuru naro nigento kingenje kiarambaga ni balende miribiri yabo kuri nantiana kwarigania sumo biri Soko bwakire utambo tonyera suntanda ito Facebook YouTube na bege mitandao yaitu yonsi yekerero watubwatia kwana kogoka ni mirobiri yetu Diana ntagita togenda sama yakorende kuna korengererio ritukoira na rito chikokora maya ontebinga engombe tabwati ubusubuni yento yokietigali tigakora na masabo elinya alikobaga baseli bichuni esembambia bono mwancho muligereri chinga kiensengi mayari gucengera rituko lya basubati rituko ligoro gati ya abasomi kurwa chi ebunge kurwa sebunge yabo basi bakoragwa na Dr. Samuel Siringi nigo banyarte ko bagosanga sobwamo nabangi nabagotu asenseme yo mwancho muligereri tigatonyara ko batokonyororo botiuru asenchira yobwekirana Ngiri tukolina na monese abasibati likoro ku International Women's Day yani litukoli toko sherekea abasibati baito bonsi ensengi matarike nyoka igolero ndu professionals yani abasomi balia na abantu bali twade ke umbigeito kia bo basi development association igo twaimoka twaenda ko mera abasibati baito ase ekenyoro kia orogale Masige West na watu walenge tuachiko ko celebrate na barabuo na koba ojenga amo na abo tuanyara ko batoko yana na marangeti bune mbro maite go tuenyinge ga egera banyale ku ebisia obokendu obo semboka yake igo tuwabaganiri abasibati ba sponsor base ito tuwabaganiri amaya nyasaba konye ninu mogo mokoleta obogimense na igo ntobanje temono mwensi Buna professionals onye moroche tuwabere to wansa chi program chirichi kogera abana basibati na baro banyala ko bakoenda chi skuru mono buna abamura asomo omwaka oyo omutinyo oyo buna mbatse nyala ko igora abana gotoma maombi ochora chikosi ya uje university tuwariganire basibati abange baije bali bakora matemu na baro buto bayigiri no bakochora chikosi egere basome masoma iguru acha kubakonya egere nabaro bakora chigasi cha muhimu una basacha constitution yetu ya Kenya nitagitenga ase chigasi ndi chonsi ase nono burai bonde bwensi etoke tuwaikire ase fractionally yani ya 2/3 gender rule ase okonyoranga gender enditheyo basibati basacha mbaitania ibera seisato ase gasire jonzi igo na intu bazi tuanyale ko batokotebya abasibati baito ese jizukuru basome mono baite buna basaja asoborai buno boja kochoru mwako boja na basibati na batokororo batoke bajokenga na barabuo na bago pingana na basaja ikiagera na bwata bongo na bwata kirigendo no batongira na basacha mbaba ise koira na maega engaki aidire abagusingo ngo etari barenge abasibati sana gujya soko baire school lakini bone engaki yairire bono mwana nyaruka na bagasomigwa na ndaite abo mwangaini monoko bwa mumura ete tutige tabieli abagusinga no mumuro gosomigwa monoko bwa musibati tutige tubaira abana bonsi barenganeti abasibati na bakora biye mono kubwana na basacha onye bayirire skuru na abandi bonse no burai na boy gogochorwa na bigira basibati gero ba soirigeti aba tubakire jikura na barobanya ko bagoso bayiro bogambi una basacha Mwanjito murigiria tugosuka
Tugutsuka mutweni gabana a bakoragwa na makonyi bo mugabana Nyamira James Kesami mubunge burabo mukoro Ben Momanyi na bigoyo koriye kirogo kya West Mugrango Rogers Muturi yo koriye kirogo kyobuteneneri bw'abaswati negati y'abarayi banyarite bawikira na segetige skuru ya Nyabururu ya Bonyunyu litsukorigoro banyarite bakugikiriya amagendera agendete kwene kiwase county Nyamira sibatebetebuna county ywe nigere magiga se amagendero nakubolia abarayi bali baroro banyari bagwikirania abananchi amagendero manchito murigeria norobotirwa betero kwariganwa no musakito nyari kimbunde litsukorigoro asensemo ya matanga nase umuyaga bw'amatanga hase geti kya Bonyunyu bunge ya West Mugrango ya Nyamira hase umuyaga wikiranwa n'abarayi kuruwase county ya Nyamira aiga barayi bamochia burayi bwe county ya Nyamira abigo burayi bwe bunge ya West Mugrango. Kwa hivyo Nyamira hii onye mutagite ekonyeke yarigo must go. Onye mutagite abayoga yarigo nyumbani. Onye mutagite kiparabara chingia yarigo has to go. Moroje bintu bikora gukorekana imbule yagita abantu Nairobi 28 people tali amatia se Nairobi konego mwigwete nyiro east nyere gaki tigatusokana aba pasta tusabire muno ntoda kuamba mana siasa manginga niki yake abo yo jobo na muleyo makono mbeni bani Momanyi asoyo koriye kirogo ky'obujumbe ba West Mugrango Moskero Rogers Muturi igaragire bokongu oboteneri bumuchumbora bisi Moske Stephen Mogaka asekeria kweranga Mogaka nigabwente okorra ba West Mugrango emeremo ali bagalia ye gotiga komoraga Dr. Fred Matiang'i ichambe motebi ni ntwagwendete kurwania tali umwana ito Steve tali umwana ito Fred Okengo Matiang'i ono tole ekirogo kyobo president omwana gocha koegwa tutagete abe president ya Kenya gakorwa Fred Okengo Matiang'i. Fred mama ite record ya bwatenengia na inje mama ite record yani Fred ya abaigura na inje mensa to ko kale asiengia egento ke agera na tene no bochumbe na tene trust time mukanga chikura chionsi pi lakini akangibera na ndo no chakire kurama Matiang'i komorusia ndo visi ekiagera foterasi 8.5 years gaste yana okoleka na West Mugrango inteno monginone kuruga igabonyunyu tuirule kobeke mwanzo kya West Mugrango tokolega asi tofikisi chiskuru cheito na abana banyole pasalis bakosome asensemo y'omuswati w'omubunge okare West Mugrango muswati Ifrin Kemosi nigo boigo habeke sigete yueyo asasabire omujumboro bisi okorera omonyamira egasi na gotiga gotamera Kemosi na boigo Rogers Muturi kunya kulikira Matiang'i amarure onde nara ule ligi ya Matiang'i umeshino ito Steve nara ligi ya Matiang'i ngirenda bena kulikira Matiang'i nure oatora Kemosi oatora Rogers taigoro kwa mheshimiwa Steve eligi yabo Kemosi na Rogers taigo asensemo yokoriye kirogo kyobo teneri bw'abaswati Nyamira Peruso Ndogo igekerekia asabire omonyamira kwene kinango bwatari chikuraso bonke ndio kwene kinango chikomosira bara Dr. Fred Matiang'i asegangayo mwaka 2027 njama yeta ngoro kwa Perus kemuntu ninde people insoga tabora bwari no goro kyabonye sito noga nona somete school ekero ko kirikia bakuru Nyamira nichoye mona moko ayanga ninde kuna mono teiwa tamara nse monko ne 2027 ndiko baganya ero bia masere wewe point number 2 kuna mtu alikuwa anasema Matiang'i hajasoma amesoma na ako na wisdom ndio wisdom wewe musabiranye ekyo amochirieho burayi no boteneri bwe county ya Nyamira asogosinywa gwikirania magendero abantu bagaita butukona siringi ya mesini bono bugambe tubwate Nyamira mrobe na kibore
Igabaraya bonsi kaumo bagendere kumwakire koko Dr. Fred Matiang'i asekirwe kenene kyobora ibwense. Ijako bongo sana. Ekero ko nera abagale ito kaka. Naenda abandi bakone tuko na Matiang'i. Yakobo akafuata abasigisha huo. Steven Nyarikembune, Ensoko TV, kaunti ya Nyamira. Tugotikana na Steven Nyarikembune ni gavana abunenchire yo moyo gokenya kuburu kwemeremo. Nigo abaibuli bona basemiwe kwanekia bana babo kwenyorera bali chikosi cya maboko ilio kwenyorera imirimo asama tukari bose ugukwana no muyega buko bekera egutwa borokiwa ase ntunde ndo mwanchu muri iyo kurunga ya gatata se college kurunga Angaza Training Center ninga borokiwa na boygo na baibuli baerera obuya bw'ikikosi kose baerera to mwanchu muri gili obuya bw'ikikosi cya maboko kiri kigonyara kwaba kigokorwa na borokiwa aho mwanchu muri gili tonyorora botirwa senjira yowikira Naso muyega bukubekera aborokigwa egutwa asensemo ya Angaza Empowerment Training Center chingaki abaibuli baikirana nako bakirori maiga y'abana babo gukora amaigelyo gusanga n'umu director Cornelius Omwenga nigaerera omukya babekire asokwene kebuna aborokigwa banyorire amaigelyo amaikiranu y'ekikosi cy'amaboko n'ekinjera baranyore engere yabo. Tobate our third graduation ceremony gose graduation ya gatatu ase abanafunzi abange banyare ko babakonyora certificate cyabo gotera chikozi ito aba trainee cyama boka wao kuruboniga bono togo chiko babeka ase an empowerment program chiko bage ko barink nechi various opportunities nyuma yogo kora graduation asensemo yomoralia Edward Sabasi nabwata yaiga akoerera Ngitumenyete emyake ya bono chikosi cya maboko na chikorwa libagari yo cya saborokiwa kunyara koba gusabantu kwenyorera no nemerimo ekero bya chikosi ekigamboli nga gwetani kwa emerimo nabo kwa libaga naende yokorosi emerimo nyara koba konya abantu bande nabo igo koleta banke kwenyorera ndagira ya kira lituko bono ase abaibuli bali muri siko gali aborokiwa bakara matema ba form 4 aborokiwa baberiskase ekigetambe bakoliye ntu baranyaka bakora ogusigeta kwanu go cyase bali nkolinga kibanyora chikosi cya maboko kinyara ko bachiko bakonya elinde begendera sobo gimobo aborokiwa mbagokera obumanyi banyorire ase bali no gosemelia gucha kwenyorera engere yabo yakera lituko. I chose catering because it's so marketable and you can get job easily. You, my fellow colleagues outside there, I want to tell you that take this opportunity that you can aim, just have faith and trust, you can get whatever you want and proceed. The course of Barista. Indeed, this is an empowering school, a school ready Kokonya. Nande after work already, no water hopunga ama tumaini na of something good. Keranya Kokonya Kokonya Sobogimo. Anybody, any youth, any chenzi outside there, msemanya nataka kufanya kitu ya muhimu. Kuja shule. Nonya nabo nigesegeto yarwigwa gucha asa baibuli kweneke buna abana babo ngotwara bale obumanyi kubwatikana n'ekikosi cy'amaboko. Nigere skuru engia oyorora atagakoreto omwana nyetura tubwati matumaini yo kumuire university nabo kora moleta gaiga ase elinde kwakonya gosoma masomo ali batugutiga abana babere nyumba otaranyore besa ko mwana buno mwana omwisike kakobera nyumba okonyoro osalikira koringana n'ekigurupu lakini kale bisi kogenda gosoka ani akiri era so masomo muno yona so bwenge bintu mbira ngegeri nyumba ko rosti chapo sichi kupika lakini ongegeri korosi pirao nimechua sasa Boigo eliogokiania okuburwa kwemeremo asense ya Kenya ningabasae baboliwa gokora chikosi cya maboko eliokwelika emeremo barabo abanyene baboli bali isiko gari onyeko gwato mwana ko form 4 goso mwana tanyari to weka form 4 goso mwana ko course ende onsi degree go 7 ende onsi taranyore gasi ngo basegeta mubarete banyara ko bagakore course ya maboko because ine course resiko bagikubanyora okwenyorera kwa bwango mono abuna bonni gacho konyora chigas ko bero ko sense ya Kenya togosegeta abasaya bangi banya bakora skills. Kerubo Frida
Ensoko TV. Chitumurigiria tugusuka mutwe chinga kia banasiasa bagendete kwiroberia bosi bochori obone na sabange besokire na kuboria abakenya kubanyona na kubachora okwano yokoriye kirokyo bwe MCS ward ya Kahawa West Destiny Evans niga baboria abasai kwene kyabona nko bachora bara abasai bamwabo nabego banyale bakubwate kura banyale bakubachora barai baranyale bakolenta munchoreria. Okay, mimi naitwa Destiny Evans. Mwaniaji wa kiti cha MCA Kahawa West Nairobi. Leo tumekuwa hapa katika sherehe za tatu za Angaza Empowerment College ambapo alikuwa na graduation. So mimi ile kitu nataka kusema congratulations kwa wale walikuwa na graduate leo, na pia nataka kuhimiza vijana ambao hawajachukua kura wachukue kura, sababu we want to make a difference in the leadership of Kenya. Nauliza vijana wachukue kura na to support vijana wenzetu so that we can be able to bring the difference that we want to see in our country. Maybe we have so many in my manifesto. Actually, even last election we had a manifesto that was favoring everybody, kuanzia vijana kwenda wazee wa mama na gender zote. So we have for example leo umeona tumekuwa na empowerment ambapo we are paying school fees to the needy children ili waweze kujiendeleza kimaisha, because we believe ni vizuri kupatia mtu neti kuliko kumpatia samaki kila siku. So when we empower our fellow young people, they will be able to employ themselves na wataweza kuwa na maisha mazuri. Mwachubuligili chetire chitake 55 na moma yechi se 12 gwikira buto ikiro mweri bwa maya semambia bono ana monoledi togote binga agenda gutubwatiga iga Ensoko TV tubeto kumanya kikili kigendete gukorekana kurwa sechinsemo Diana noroche bunegendrete kurwa anamone ndonarigiriri ng'abasaye bakore kosi ya maboko na beko bakonya asebiri barabagani goikirania asubugimo wante binga bali babwete kubwate nyundo nabakama tukaya nabakera kini lero koranga abasaye twangainire 20 ngeja kwonyora suko bwatira ande bali bakubwate nyundo li baba kwibwatira mayegalia cyo ibwatira bosia bona akuna gwe kongonto mesumali abarende tote baninje kiagera ne maite gwakira ayete wakira aturategerera semambia bono mwencho muligirira bokuru birengereri byao gochaga igase studio namba itegere 07886663 so kunyara kubago kwana na intunanda na mono munatwagotebya semambia bono inga engombe tabwa tubo subuni gentego tigali yokana gukora masabo ilinyara ko bagego seli bichuni Diana turantebinga inga kire kere engombe tabwa tubo subuni no mate sababu yo subuni sababu ya niliye lakini ni maite awo subuni ngo enjera neri bogo konye ngombe no enekero engi gusenyo ni atenire kona koyeroma dende nabakonyoranga ya konyire igonga kero to kwani busuguni ndebe nekero bwate engeria kabesaka adara kubuliri swali diri ya kabere Diana semambia bono busuguni bwengombe bwana goikero busibo gwake gosen ikindire nari gukamaika ikaburuta bukanga kamaiso liri nege chunikia ligi egantigere vumbi nege chunikia ligi esumbu bwachumuliri chatigere stinsa taikaibere chibe ense moya bono mambitete kwando mutimo kutokoira na toso ase chigazeti togotebinga ningikere ase chigazeti ase mambia bono Ensoko TV uboroso bumugusi mwancho muligereri Ensoko TV egeta senambe mo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kobaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda asibali bali chinsemo chire isiko ya gusi si chinsemo bune chiana kuru mwancho muligereri elitonyara ko batoko omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so asi chinsemo Childoret no mugusi ora asi chinsemo Childoret nenyara bera nyara ko bakoigwewa
mwanchu muligeli tunyale kwa toko genda ase bali barasa masamba tuna chinsemo chia mulo aliaso mugusiyale emuletie tunyale kwa toko ireke gusioro no musiyanyale kwa bagako iwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyale kwa toko ikoro nelio mugusinere anyale kwa bagako iwegwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligeli yasegeta seni ya Soko TV no gotochi kwa batoko kora eke igekuru gito tunyare ko batoge kora senchire bwenerete mwanchu muligeli aiganto koreli bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligeli tunyare ko batogo koralelia okorali kwanya gosira asenchire bwenerete Soko TV oboroso bwomugusi obulimira bwesiro yobunda bwense kolene talinchire ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene koegwa migerio chisemi nobosemia igerio bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete ndera ngetia maraba ekonete konya gukina yo kamara bakonya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere cyamurago ba wika chinsa isato asomoro bere oberemi no botugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro ka petrol machine asomoro bere boberemi no botugi ime yen Soko TV oboroso bwomugusi omwancho muligere bwa Soko TV igeta sen gien Soko TV ibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayata bwati gwanchere ko rwansi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchere bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietara Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya go koreta mangana ya maji ko ritu kuri Jumatatu paka ritu kuri Jumapili chini gongoro ko petrol machine na nyora netrobin yen Soko TV oboroso bomugusi mwancho murigeria bwen Soko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gyen Soko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali aroberi go chiakwenekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ali aya agendrete ase sector yechisemi kera kama tingatara daiketa oni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngarorombo ijano Muligeli bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kila litu kulie iki guchakera chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo yabotuko kugwakorire emirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyandagita asekerugo orambulete emirundo kunyagusibero ngoli na ali ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo twamereria bakalia omoto yakabwatwa bakalia omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri egwe Soko TV ntabe to koletera amangana magia buna to wateka kurwaga iga miyoba katakati ubumuchi Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ni yene Soko TV oboroso womugusi eye nen Soko TV oboroso womugusi mugusi omwancho murgeri
ya kegimu mwancho muligirili na ndetwire ne chetriste Kenya maega yense ya moya bono mambia ko tebinga nsa chindo nya kwale kuyaliga ndibono lende kuyaliga niri mugondo uligire tidabo chaka ko bagona kogenda bugondo lakini yosoko boko kuone igombwate egazeti ya The Standard igaiga nabo kunyara ko bago korangi kerese front page la back page go se page yo boyali igaigo mwancho muligirili mugano nororo so kunyara ko bako gwesomera igo kangende ko tebinga ningi kire ase gazeti Diana. Ancho mwanjito murigana mbate gazeti ya Daily Nation mnatukwendete ukwanira igoro ya floods na chechiga igo mwanjito murigana chikotiwinga etugeye wikira boniga ngakiale ntire michando kurwa chinsemo au minsi ya Kenya. Mwancho murigana kira kwa igure igoro ya floods buna Diana kwanire ntagetegeto chake toligereria se chi headline go se chi gazeti chiriyo mwancho murigana sema mbia bono se tokotete koranga ninki kelikerororo se mambie ya bono mwancho muligeli ntete tuligerelie tororenga ningi kelkerore system we sometimes Diana ndiro kuchikobelie system yama ya gochaga kobenye ncho yaye ya karabuneta kiti ya karabuneta gete ora tagete tuligerelie chigazeti se mambie ya bono tororenga ningi kelkerore nindo chega iga mwancho muligeli se gazeti ya The Daily Nation you Diana bwata sokoboko kwaige kaliwo kwanera igoro ya flood warnings that were ignored bateba bosemi mbwarwetwe konye amache yeto igataraba kakobe ya asemechi gosomuchi Nairobi ayu anyare ko bakakwira abantu gukira bonigo mubarabu abantu bali banyare ko bagosiri bugima bwabo mwanchu muligeli kote bitoli kolende negwetengane 43. Gazeti ya The Standard ngo kwanere impunity yego kwanere mwanchu muligeli nigoro yokwan which passport gochia asa abantu bali batali ko bagatebekana ko baba Kenya nabo igo bali bagatebekana ko bibago. Gazeti ya Taifa Leo ningekwana ni siasa ya kifua siasa yo wakege kuba mwanchu muligeli nero yabetege kolekana gaiga sebicha nigondoroche omuteneri w'abanyanyimbo Douglas Kanja nabo igo omoske umugabana wi county ya Siaya aselieta James Orengo mwanchu muligeli siasa yarengeli tukolia igoro asensemelia ya Siaya. Gazeti ya The Star ngo kwanerenga Kenya businesses and families feel heat of Iran US war batebanga amate na chisemo chirichiko koraso boncholi go saba Kenya bali bakoro boncholi bona baigule liberera lie esegi gendete imeyense ya Iran se America na Iran chikaleko bachiko minyokania. Ase gazeti ya The People Daily ngo kwa nabali the big 4 billion health scandal mwanchu mulingo kwa nabali botutu kadubo kabwatete na ande sector ya bachenu gose wizara ya bachenu asibakale gotebanga bono chi billion nigo chire maiso mwanchu muligeli. Ase gazeti ya The Business Daily ngo kwa ne broker gets 1 billion bonus for hitting KPC IPO target mwanchu muligeli atange broker ya monigo yabekiro mubuke billion yamo asikili batabanga so gukirania ebirengo biriko nyabekeiru ne company ya KBC mwanchu muligeli area kanyara kabaka gukirani go nabo nyara kabaka kotorekananga ningi kilia omanyange broker neriliye yanyara kabaka konyole jackpot yasema mbia bono negati yali alese chigazeti yasema mbia bono kulende ntagetencha ke gazeti ya The Standard elitonyara kabatoko genda sobwa mu mwanchu muligeli spa kwa negro ya impunity asogate sibiri bitabwenere tigo sobo tutukanu mwanchu muligeli bororo bagoteba nga oboene go sobo sibuli bwense ya Kenya nibo kale konigwa kera bagoteba umu Sudani yomo uyo gotebekana kubu sponsor chisegi okurunga Algon Hamadan Musa nigo mwanchu muligeli ya twe passport yense ya Kenya chitalike 2025 mutinyu gatatu mwaka bw'ikiri 2024 na agakie yo na lyo Julius Bitok yo rero orumu ikyomo nase wizara y'ichisemi cy'uburuso na lyarenge ase nseme ye wizara ya uko rabali bakonyara kwa bagosona gosoka imensi ya Kenya immigration mwanchu muligeli na mono na lyo alengo romno muri kyomo nene nabo igo muspati Evelyn Chelgut nigarenge buno mu director no nyambo nigatigate ko mu director bagotebe bikorwe byao bitabu atibu ochikombo sobondo bwonse gose bitali korokyo bo Kenya ubuya mwanchu muligeli nigo bono byanyara ko bigosalia sector gose semo yense ya Kenya igoro yokwana na chi vitambulisho nabo igo kwana chi passport gochia sabantu bali babwate chimbwe chiri chiko tutukania nigo mwanchu muligeli bakale go babago kwanera gaiga bagotebanga kurwelio banyara ko bakubwata ni wano kwana na
passport yigo chia ase omu abantu balibe chinse chisco babwate chimbwe chogo tutukania mwancho muri gwikira boni gani batigarite se chiabisi na nobo igo bali banyalika bakwaigwe chi passport icho abande nigo konyora babekire ase blacklist nense ya America mwancho muri muganule se page ya kanene ya gatano ye gazeti ya The Standard ngo nyarande kwa bango yobwati kolende tigandara Diana Libaga erara gotebingi kerese gazeti ya The Daily Nation manjito muri atokuye na gazeti ya The Daily Nation na otebingo mugano monega igani go kwanere igoro yetuo egendete kwene kiwa chinsemo kero to kwanire tuko manjito muri tuko kwanire mbure nyinge egendete gutwa chinsemo ikato chakiro mu cyo Nairobi etoigo ngo sabo kwa biro manjito muri etkero ngo kwanire tugo necho bego kwanire ebintu birito tugetasi nyumba chito etoigo ngo kwanira embure nyinge egendete kwene kiwa chinsemo lakini nto chaka no mucho Nairobi go chakira litukure ijuma embranja beteke gutwinyinge sana ase kiga kinyinge cyabete kigosombwa abantu bagasombwa abantu bagasiria magimabo kiburi kikabuneka nawe igononye n'abanta bange bakaba bakubwatiranirwa ase kigali abandi bari kinyumba cyabo wegona Ruchi Innocent noye nase bari twari gutara mali bayimeri tukoliria kyarandi data yo twari gwita bange babo nigo bagitunestima kuri no manchito muri reka tugokwanira mu cyo Nairobi nigo bakwarira abantu emeronge ene na batatu banyante bagusiria magimabo wetera assembly nyinge bagokwanira boygo kinyumba cyabete chiko mukibona matches kisemo imiyo mu cyo Nairobi bagokwanira igoro y'abantu abange wikira boniga batabwa ati obomenyo na igoro ne gitesemo ya South B South B abantu abange Innocent cyumba cyabo kiro cyekeye mugetewe mono bari bamyete cyumba kiri kinke gari kimugetuko na match abange babo bakachi mattress na Ruchi gari cyalinga machoka abana bakemba bwati no nasi bakobera umwanjito muri banyare bagwitanga nembura kurende bagokwanira igoro je chinsemo aigego sumu cyo Nairobi nande bagotebe mbureyo nigekagire go cyagusira kitari kikiyanda kagetena kirero go cyakira cinsa cia mugaso aliranyare kanyora ya kanyekire korene ngukwanira bali chinsemo gando chimba bigite Kibra Makadara Kamkunji Roysambu Westlands Dagoretti Kasarani Kiambu Thika Gatundu Juja Kabete Kikuyu Limuru Githunguri nichisemo chama chako swagote bakatiani matunguru yata na chinsemo chinyari tichiko nyolimbure nyinge asaba menyiwe chinsemo chibagote babebe maiso na kurwa chinsemo chano thrift na rondo chinchibe kirega iga sabantabange kwikira boniga bali bagokora amangana yetugo nigo bagotebanga chinyombe chinyinge nigo chiabeire chiko siria magimabe chile chiko bogorirwa na matches bagotebanga chisemo chinyinge nigo chibuate etoigo mwanchito mulyelia na iga chiko kwanira igori y'abantu babete bagusiria magimabo hasomo cyo Nairobi agando chimba begete abana mwana urero akicho noyomo re okurukwa nga ring taji Geoffrey Rono Martin Amani no muswati okurko Ross akamrani babete kagusiria obugimabwae na gaiga sega city nigo bagotebanga gwitirase obatati bali bakurigeria bonchulia berire nigo babolia abantu kore chinsemo abanyari bakuba maiso mono mu cyo Nairobi nabo igo chinsemo chano thrift nabo igo chinsemo manjito murigire bagotebanoye n'abantu bali bamenyetase chinsemo chia Ahero nabo igo chinsemo chia Ripapekera chinsemo chia Baringo babe maiso chinga kibune chiga n'abantu menyi naruko bagokwanira igoro ye ebriche ya masisemo chia Emurwa decree yabetege kuna toko tebe yabunete kufunge ukingo konyoranga yabunikiro mwanchito muriria lakini rende bakoboli abali bechinseme chibabe maiso ndo chembagendete chikoene kebuna abantu bali abako bakoliria mwanya bantekero banyorire chinte banyoriro muchando yo nko banyara bali bagwikira nasibate biringa banta bange tibaranyara bakomerwa kose tibaranyoreka no mwanchito muriria nasiga city ninge gukwanira igoro ya Geoffrey Ruku oyibona tebiringa wikira boniga abantu chimi abantu chiribo 50 nigo batamaiti asibakobera au bale displaced banyarete bakoba affected ne toigo na bigembure nyinge asate birebine serikali yachakire meroberi okwene kyabuna abange babo konyara bali bakonyora sibakwekengera nembura naboigo pochier konyara ge kubwatuka obukonyi bwechianga chimattress naboigo chinyomba sibakunyara bakoba asa kwanira igoro yabali banyarete bagusiria bagimabo ga kwanira igoro yabantu 10 kurwa chinsemo chia coast naboigo
endo chigamba begitomo barobe abantu bali banyali bagusiria bamwabo chinsemo cha Bungoma chisereti abantu 22 nabigoga igando che abantu ikomimba kwete kurwa chinsemo cha Kiroi ergeyo marakwete machito muligirega egento bagokwanira nembure nyinge nabigoga ne serikali yachakire merobiri okwenekya bunanku nyora barasi bakunyara bagwitangana nembure yo nabigoga banyali bakonyole ndagira chinga kibini chiga ko kuigwange chirani yao ya kuligiri kose omuntu kose omusani okulira chinga kimne chiga nabo kunyara go komogento kurwa nga shelter mwasa kobera bakalindo onyolera sae akunyaraga kwikengani togo chase gazeti ya Daily Nation bage page ya kane page ya gatano nige gukwanira igoro yembura enyinge gasomo cyo Nairobi boygo nechinsemo bagukwanira bunegenderete gutwa bunegenderete kobeka banta banga sakongo abegondo chigege bengia World Bank ego yatebire munane chikubwato kachibese kiranyale chiko konya abantu abanga chinsemo cha Nairobi abubale chiriwo chimiyemo na 150 era chikonyanage kubwatoka chibese chira konya abantu abangi maiga soemo chi o Nairobi nabego chinsemo asabange ndo chikaiga bakubolwa banyali bagwitanga nembure nyingi nabego kero banyodo mu chando wemburejo banyara bakurangiria abantu mu chito mulgiria igenge bagokwanira ndoche mono n'abantu bali basiriti bugimobo igonga asegazeti ye page ya kabere page ya gatatu page ya kanene page ya gatano nigo bagukwanira mbure nyinge egendete kwenekiwa chinsemo miyense ya Kenya wacho muligeli Diana ga ukwanira igoro ya mangana yembura nindo chumugano yunolese gazeti ya The Standard page ya kabere kwaerera bale na abakenya babere bagosiri ubuma bwabo ubarabwa abantu basiri ubuma bwabo ni gore 92 agwikira boni go mwancho muligeli ya county ya Nairobi etangaine n'abantu 25 nabera abanyara kwa bagosiria ubuma bwabo litukulia lengeli ijuma mwancho muligeli igango era sabale ngambara bya abanyara kwa bagosiri ubuma bwabo bagasache 20 noyomo nigo bagotebekana banyara kwa bagosombuna macha basupati batatu nabo igo abana bamura batatu igo abakuligeli mu baro yorole kurwa ase county ya Nairobi mwancho muligeli bali bakubwati asobwange ne county elia ekurukunga Eastern enero nigebwate mubaro bw'abantu bakurukunga basacha batano no mwancho muligeli basupati babire abunigo bakurwa ase county ya Makueni mwancho muligeli asabana bamura na barubu babire banyara kwa bagosombuna macha chinsemo cha Rift Valley nigo mwancho muligeli bagote abasacha babire batatu banyara kwa bagwituna mache asumusupati yo makule nabo igo mwancho muligeli ayanigale kurwa asensemeli ya naro kogo kogenda busi mwancho muligeli ngukwana bale chinsemo chindi najo chibwato mu chando yone nsemo ya Homa Bay nabo igo bagokwanira chinsemo chiri chia Nyanza sibate abo mwana mu muranya atiko bagagwituse kuligeli nga abasacha n'abana bamurira banyarka bagosombuna macho mwancho muligeli ngibako bagokwanira gaiga kwate abara sara eliya nyarako bagakoretwa ase ebiasara gosoboncholeri nabo igo mwancho muri bate abanganigo yabete gosalie nibo etaranyarako bage kubwatwa ase birengo niga igo mwancho muligeli ase gazeti bakariko bagokwanira nga inkige kogera ense ya Kenya bono embura ya nyarako bage gonchorie biro bya etalibu na lirikare abakenya bariko bakomanye kalenda yembura na umwancho muri watanga samatuka manga abakenya nigo babere bakomanya lire nga kiri gonchoreria ngakimbure ko banyara ko bage gotukurendese cinga kicia bono nigo eketali ko bage bakorekana nabo kunyara ko bago wesomera gogo chase gazeti ye page ya gatatu ngokwana barumugano igoro yo mu ngwano yo mu kurunga David Kibet nere niganya altikoba kakwa busu na koiru na macho mwaka w'ikirubere 2024 kera macha nanda akire mwancho mulili ni gakorete gento iguruko kuinyoria gosa koigora bintu biri bigurukunga amaute banyana banyara kwa bakoinyora niga bateba ng'umungwano yo niga betega kwa busu n'imbura mwaka w'ikirubere 2024 ase semo ya mudhurwa aiga Nairobi mwancho mulili nigo mu nyanyimbo yu ataite gotemba ko baga konyo muswatio yo mono mwana nabana baye batatu abukwanye barorekani koiru na mache kurendo mwancho mulili nigo bono bateba nga gwikira boni gatanya ko baga gutoka na boigo mwancho muligeli nigo nonyene bunduki alenge na ere yu atalete taratoka boni nigo mwancho mulili nabo gwesomera na kumenya ningikira chia mate nigo kigendete kogenda ase chingendu ligo tema kuligia abanchu baba nabo igo kunyara ko baba ko bamanyo mwancho mulili kuruchisemo unabona kuruchisemo kiri chia kitengela orocherwa river earth gosorocherwa earth nigo rwabunete chinge guchiaye na mwancho muligeli rokanyara ko bago korete mo chando bono ise ko bago kuligerelia
ase egazeti ye epeji ya gatatu nabo kunyara koba kugwesomera asobwikira na komanyanga ningi kelikeroro kulende tigangira na somugano mogenene orase gazeti ya The Standard asbagotebanga nigobono mwanchumulilia aba bisaba nene bali ase wizara yo kuligiriringa ky'abantu bageni n'abakenya bagonyara kwa bakwa wichi passport banyara kwa bako ni ense ya Kenya sibakaba babo kwanera gaiga sibagatebanga nigobono igo mwanchumuligiri bateba chinga kichiria chienya tuko bachikora kera passport yo mongwano yo mu yuru mu Sudan watebekana kwa nimbwa yo bututukanwe kera anyorte passport yo mwanchumuligiri engaki yo yolenga bisi na moske Julius Bitok yolenge buno mulikemo na se wizale inabo igo mwanchumuligiri omuswati Evelyn Chelgut nigale ase gazeti asbagatebanga niganya artiko baka kolende kurkwanga okwana na passport yugo chia ase umungwano yu ubuno bago bakonyara koba bakomenta asorgo ngo mwanchumuligiri nabo gwesomera uligerelia manga yale gaiga ngaki obubalozi bwense ya Kenya bokorekana ase chinse chisiko sepeji ya kane ne ya gatano nyarko bakogwe somera ase nchira yobikirano Diana kwaralire nga amache ne toigo buna gwateba nigerete to muchando gwikira boni go mubarororo n'abantu 72 abantu bara risk n'abasacha bayiriru na amache 72 usekuligiri igere kogenda kaita cross mwanchumuligiri bunoligerete se abunkapso no ichinse mbata abaliso ntoko jibosiabu ya bunire chinga kochiaye abantu bosombi go bwatenenete bacheti abantu bande musani onengo ngenda lingi gusiga rwetali tukulie juma taigeti gusi by the way achite wikali tukulia juma mosi go mwanchu muligiri se koligiri yabo abantu abo bakongete kurwa nsemeli go chabosia na macha gerete nande obora robo bwachite bukabeya macha usekorora nabo yaringe gasiengo ngusano mwanchu muligiri nkoligitole nande chibiche tokoro kingaki orocherwa adriver rwabunete na ruchinga kochiaye na namono kairera ensemo ya Kitengela chinseme chigo chimatabu na chiye chikanyara kwa chiko nyoro muchando chinga kichinde okonyora chisemo chire mwanchu muligiri usekuligirilia ne chibiche chichirabu na chiro chumwanchu muligiri ne chiokoro kya asense mendelia adhi na ande buno uligireti abo nonya ne gali ya siririo boruso kera bone embura yabage gotwe nyinge sana embure yo mwanchu muligiri nigo yareta asale nene na boigo bunuruche nigo yerera abantu bandi gusiri ubugimba bwabo na buna kwanyara kwa bagokoro mwanchu muligiri na bogonyara kwa kowesomera na kubwati ya chibicha echo aiga sigeta seni nigo togoba yito gya Soko TV togo chorere ndi guru kunye bicha kwanyara kwa bagokumanyanga ningi kelia kegendrete Diana Wanjito muligire tugotigana ne toigeyo ni tugocha se gazeti ya The Nation and page ya gatano nemo igukwanira igoro ya 10 point agenda igukwanira igoro ye kyama kya ODM na bege kyama kya UDA asibono ndo chigaiga ne secretary general osomulika manene bikya mekyo oyo wikiraboni go manjito muligeria tumaitenga sifuna orase Linda Wanainji aigani kwa bono agotebanga kero ekyame kya ODM getarenge gutwara enkwana ne kyama kiri kya UDA banyari bagukwanira go ya 10 point agenda nkagitenga bono agotebanga nigo ye expire go sichinga kichiae cyo gukwana gusichinga kiche kyame kya ODM na UDA gutwara enkwana chanyare chigweta nigati ari bare gukwanira igoro ya 10 point agenda nigati ari umuraibensa ari kuchikunyara kawe kirani ari banyatika kuruira kuchikubwatirana no muraibense Dr. William Samuel Ruto kolende gaiga ndoche negati yabarai bagukana nabego Kimani Chungwa na gagukwana na Junet Mohamed ningo batebirega nabego kurangiria okumerana kwa barai ko sababu atani bekyame kya ODM nabego ekyama kya UDA banyari bagukwa kumerana na gukwana sibatebirega ningo baguchigocengera anniversary bakoliro mwako yomo kurwa 10 point agenda ebage kubekwa essay koleno mwanchito muligerekero yabege tu essay chitariki chisano na ibere cyo mutinyo gatatu niko cyarenge chitariki cyamangana yuarenga 10 point agenda anyareka gukwanirwa nabaganyareka gukiranirwa kolendege gando chiboigo umuraiwe kyame kya ODM Oburo Odinga ni Oburo ginganera ni gatebire buna andetayo
ikiame kigiye kunyara geko gende kiagera chinga kibado nchiroro bago chikunyara bago twara chinkwana ne kiame kia ODM banyale bakoigwana satebire na machikubwatira no muraibense ya Kenya kwene kiabuna guchargo chorwa sentunde ya kabere manoni go baya kwanita ya litukolegoro mwanchito muligiri Espanya tibagwikirana county ya Siaya muraibense ya Kenya no alinge county ya Siaya litukolegoro bakanyaba bakabako batwara chinkwana asibanya tiboigo bako rorwa bali babere aiga nabakunyara ko gwesomera subwagale oliga tiali bagukwanira bagotebanga ne noko ba petradase gose abarayi bali june bali gwikira boni gasirinda wa 9G baeberusana niria kigo kurwase kya makerkia ODM bakoragwa no mugavana bwe county ya Siaya James Orengo naboigo ososiga igandoche na naboigo omo seneta bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna ono mobunge oembakasi East Babu Wino nigo batebringa ogotaikira ni kuo kugwa 10 point agenda chitariki sano na ibere chomo tinyoyo nigo yarenge gento getari kobachia na baiko gento getari kwanchiranwa neri chikirio manjito muri nabo gosomera subwagare kolenda se gazeti ya The Daily Nation page ya gatano na kabere nige okwanere goro ya United Opposition nigo abono bako yigikiria serikali asogo ba migorombanya tibagwikira na sekansa ya mochinsemo cha Meru ekorokwanga kaga gagwekera banyati bagwikirana nigo kindi kinere uyora mokonyi bo muri bensi ya Kenya neralinga stinseme chokolende bakabanga tibari gwanjiro banyari bagoswase kaniseyo bakaba bako bwatukoroboti nagotebanga nigo banyate bakogikerwa igento gitaba gogeti gwanjiro goswa asekaniseyo nigo bagukwana bayigoigoro yo kwikirana ko muri bensi ya Kenya ase chinsemo chia Siaya sabagotebanga ekeraje ngikuchikirana obotukubuae nigo ababwatani abange ba James Orengo nabayiga bakoli emirimo yo baya abange banyati bakubikubyara nagusiekerwa ase banyati bagusiekerwa mwanjito muligeli abatanyati bagwikirana chinseme ichokorende gaiga ndoche Babu Wino nabayigo Edwin Sifuna nigo batebirenga nonye ne chinkwana chiribanyati bagokwana siritsko igoro tibariko chiko chanchira no mwanjito muligire nabakoligeli gati ali omuraibu nsabeteka gokwanira chinseme icho chia Siaya negatie ya magenda ya tebeta uchikwene kyabuna nachikwikiraniwa wanchumuligirili chinkwana chirichiamete chigokwanwa se chinsemo anteto mu director ito atobekere ase Babu Wino naboigo wanchumuligirili oisego tegerera chinkwana chirichiamete chigokwano Burodinga ase nseme ye ya Siaya elio nyarkoba okomanyanga kilibali getangi kilibabeta bagochuta ase chinkwana chiribakwanete. And I'm also telling those who are saying that Oburu is taking instructions from State House, that I have been in this world much more than them, and I know when I want to take instructions and when I should take instructions, and if I deserve to take instructions, I know how to do it, and you will not teach me. Me, I'm not going to take instructions. I have not taken it before. Me, I decide what to do and the right thing for my people. Juzi nimesikia kuna watu wote ya ODM wananiambia ati hatuwezi kuungana na UDA kwa sababu our values are different. Mimi nauliza DCP ya Rigathi Gachagua na ODM wako na values moja? Tunaweza kuwa na values moja na Rigathi Gachagua hapa Kenya? Mtu muongo, mtu munafiki, mtu ambaye akili yake sio timamu, akili iruka zamani mpaka tukaimpeach yeye bungeni. Sasa sisi ni chama kubwa. ODM ni chama kubwa, itaungana na chama nyingine ambayo ni kubwa kama ya UDA. Hatuwezi kuingia kwa vyama ndogo ndogo ya vijiji kama DAP, sijui DCP, hizo ni vyama vya vijiji. Hatuwezi kukaa nao chini. Jambo la pili, wanajaribu kufukuza katibu wa baba. Mimi nimewaambia hata wakinitoa kama SG, baba hatawahi kuwa na katibu mwingine. Mimi ndio wa mwisho. Ndio. Tuendelee tusiendelee. Wangapi wanasema urafiki ya wewe Rigathi, wakati Kibaki amekuwa rais wa Kenya, hatukuona akituringia hapa. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais, hakuturingia hapa. Wewe unakuja kutiringia hapa. Wewe ni nani? Na kuna hata project moja umeleta hapa Meru. Aende asiende. Aende asiende. Aende asiende. Wacha wale wanasema wametego, aende wametego.
wametegwa aende. Wewe Rigathi Gachagua, nimekuambia uniheshimu. Wewe Rigathi Gachagua, nimekuambia uniheshimu. Bado haujasikia. Lazima uniheshimu. Mwancho Murigeri no igwete chinkwana chabaraya bwase barenge ase chinsemo yere go stand out ne yu ya Kindiki professor Wewe Gachagua wewe wa mitego Rero confidence yonse mate igairanirete ayaga chicha mayega yo Gachagua nagenda ko mu mimic yani uko yigenchireria gukwana bagakwega gukwana inchira geteiga kuruta derengana yayaria Gachagua no matekera nyoreri bagatari go kuyera na ndoro chibono Gachagua nande nakaneti gutasoe kanisa ona lya guchako kuyakwana mono of course since amachinde nchiroro na chire chibachire abaru bagasoa bono ise kurigirira siasa na liya chakire kwa bagikubike bikuru tubiyaye bana siasa bachakira bagukwana Mount Kenya ekwamba kororekana ngo chakwabere gati ya Rigathi Gachagua na Kindiki professor ase akamatebinga nchebono igana kera kuarenge umukonyi bumuraigwese nigo nagosigete chenale ngo waziri burendi bweime ono ayekera kuarenge umukonyi bumuraigwese nchena kwatesiko chinga kichiane cheikire tolikonges ko Mwancho Murigeri kuna kuligitole clip oigunga kirikiji alikora asa mwago imoka nako kora kiligo nguko mu mimic gose ko mwega omoske Rigathi Gachagua amini moske Kindiki bunago choka bagago kwana igona bugonyara kuba somera se aliagenda to Mwancho Murigeri stogendete goteba se gazeti ya The Standard page ya gatanda limo kokwanerere inga ningi kelikirime ase commission ili kuligelia magana yendemero aswagoteba nigobono igaba gotebekana jibilioni chechibesa chiakaniru gochia ase chinsemo chiri chikurukunga gose chi company chiri chibwato botutu kanwe kiraboni go Mwancho Murigeri batebanga abantu chi company chioni go chianyara koba chikonyora chibese chigotebekana chi echekerengo kegoro sebono gabune company emegurunga Grass Limited yu chikobage konyora chi million chi misano na ibire 30 neyemo kurwa serikali asikiliwa tebanga asubuli mubule botaisa inie kabule owe kerengo gigo chikobage kolengani goseka na nigo Mwancho Murigeri batengo buli mubo chikobo gutumeka samagendro nando ise kuligera ligaiga batebange chi shilingi million ya 23 nigo chiatumige tugwakana chinga kimechengo yakorekanete ase mirobelio eli yechi shere chirichigurunga public holidays 123 million chabere chigotumeka Diana use kuligeri expenditure na bono igo Mwancho Murigeri buna tukuna komotebia serikali igotebekana ngo siakasia kilikweni bonkororo elio onyara kobaga gwesomera ase nchira bwekerno tagete tweyaliga timati gosino bwate muganonde bwonsi tete tweyaliga ntogenda sumutimo kumusini ni tokoirana Mwancho Murigeri tobeto kumanya yagenda tegati yabo ne chiamate chiabali banya tukaba bakubwata ni guno korobekana kuri gwakorekanete nonye baetwe ira orobotirwa nadiko mwakoyo moelire kendenge yakorekanire kaje teatranda sumutimo kumukego kwirana tugendera na ikasiti Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi mugusi Mwancho Murigeri nigaruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline Mwancho Murigeri aso mugusi ya nyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchira ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iliyo korekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nensoko TV elietaliane ni Innocent Onyango Kurumucho mano Nairobi Kisi Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange nabo igobwatira Nensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Nensoko TV uboroso bw'umugusi
ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miya kasta ngachaka ngondifera po ngoira samago wani kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumuguse eye ne Nsoko TV oboroso bumuguse mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Tomo chako tengere meroberito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu beandrete chinga kichons asengencho yao eyariganie asobo tengari botari no mubwekano omwancho muri Nsoko TV igeta sengiye Nsoko TV nibwatira sengencho yao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurimo yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchiro monda bwansi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meya County ya Kisii elietariane Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietara Nyarike Steven Embonde kurwa county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dom Nikonderi Nyabuto ekeranya gukoreta mangana ya majako bitukira Jumatatu paka litukira Jumapili chini gongoro ko petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi eye ne Nsoko TV oboroso bomogusi.
mwancho muligeli nande chetire chitake 39 maiga yense ya masema mbiabono aigane Nsoko TV Diana togendete kuligilia yale se gazeti sema mbiabono ntagete nchake numugano urega igaba goteberanga chia mateni gobono chenyare ko bachiwe sokia na gotebanga oroboti urwana diko matiri waberere gukwanu sana mwaka yo mwelire ase abantu basireti bugima bwabo bagotebeka numubaro ali bali banyartwa bakumanyikana ne serikali na 50 nomo na umwanchu muligeli nigo bayigenete ngabono bali banyartwa bakonyora nugwa kukumba chikwa bakonyora kende kulende boni go mwanchu muligeli batebanga tera nyara kabage konyarkanda gaigani ndoche chia mate ekera bako babagukwanira nindoche omoseneta bwe county ya Vihiga omosike Godfrey Ososi gatebangi nkwana yogwakana bali bagatebekana banyartwa bakonyora chinga kichiria abasaye banyartwa bakorobekana na gotebunga mbachikwa bagwakanu agotebanga obunubu ngera ngelia nande nenchire ya muyoko ngainerelia igora bogwe somero umanyanga ngikelia kibwenete gokorekana abande nigo basireti abancho babo barenge bakoreta umugati ukira lituka senga mugati ukira lituko ngetere na ortocha twatebe ndagira yakira lituko na maene ndagira aye ngore breadwinner yawo nawe ko manyano ko wini bread breadwinner yani ndago getirende ninyo mugati oju na nyasaye na wali ninja na nyasaye okay wajobuligeli sego sobe page ya kiadaye gazeti ya The Standard gukwa na balemu na bono muwaziri Ndwale achire kabaga gwanchira na kilibaga tebanga ebinyinyi biri bya rotavirus bagotebe vaccine ni go yaberege kubara asense ya Kenya mwancho muligeli nabo konyara kabago kuligeli ga igo nyara kabago koranga ningi kilibaka bago kwanera aswaga tebanga nigo bono iga ekonyara kabaga kwena nugochia sabana ilikurwania marwaire bunali bagoteba tuberculosis diphtheria tetanus na whooping cough gose na measles amarwaire ali abana bako bitirungora toli chichanjo chikurwegwa bana bagotebanga Kenya nigebwate okokea na gwe chanje yu kera bana tugukwana boigo ekobo muchando monne sano ise kuligeli Diana kirenga kina bokonyora abana bakogenda se chinyagitali amini bagocheru ase binyoro bagwete wizare gocha n'ikisindani yache ko betabana abana mbale bayiri kale twale ko iburu batanyorete kisindani kiri cha measles bakaba affected bono lende Ndwale otebirenga ekorekana mbabwate igende kurukwa obukoborwa kwe vaccine ya rotavirus vaccine yibono ateba yabere botuboke ya keire yabere botuboke bonekerere botuboke na bechikoleto muchanda sano mwancho muligeli na bokwesomera ase gazeti yo nyara ko bagokuligeli aiga ase egazeti ya The Standard page komingo kwanerere goro kubwatana no koigwana kwalenge gati ya Raila Amolo Odinga na umosike William Ruto bagatebanga MOU ni gabono mwancho muri wateba nige komiti ekera ya ebegeta sobwamo etaranyara kabagekirana na nindo chegaiga umosike Edwin Sifuna oyuro mo secretary general w'ikiamo kya ODM atabangamba chikwa bakuru roboti rwabo bene itukuri kuri kutichi gatatu igoro ya performance ya serikali nabo igote yaba Kenya asikiliki akorekane na kilige tarakorekana igo mwancho muligeli nabo konyara kwa gokuligeli na koranga ninki kilike gendete kurwa senseme yo muraibwense kirachete setara ya sesemo ya Luo Nyanza anamona se county ya Siaya ni garaletie ebintu biriya chikoba gakoena na gochia asibire gachagwa na Kalonzo niko bagendete kosalichinga kichiabo na niko bagisaliri na ande bagisaletie kera barenga ase serikali ngokwa netamanganaya no moske Kindiki niko nabokonyara kwa we somera page 10 onyara kwa bagokumanya asobekira Diana na igora tatebya ya gazeti ya The Daily Nation Manjito murigiria ngocha se gazeti ya The Daily Nation gonda gitenda kunyoria igoro ya 844 system tumetima temu kino sentia koleta lakini njai na kolete ni galenganda 844 system lakini ni maite no nyenere 1985 tumaiti manjito murigiria kinirende Ndaitiko samba aya ira na 1970 egara gogwate 85 wacha danga ke 85 juice ya egero mwana ke batia ko iburu ni ndo chana ba 1985 nali omorobiyo 844 system wachake bora ya gogwate baigo chidabuga ngana lina ya kolete wajumburigelie kesi giachire mana andeli baga to kuburukana na Diana ta itoge tatua ebye komba jere gakibara kokora eri bono Monday mambi
agongire mwaka kwirigwe mochimikia nda 53 kibatinga ginaria bwate igithugu gukuiburu kwaya achire nseye abantu bakogenda guciumuria umwana omugeni oria thiru nende aya Innocent actually na mine tingaitene point ndabika clear point ya ne arengega 1985 na 844 system ya chagete wana tagoma ya 1985 nalikuwa koleta matemu SMP4 oro ay lo manjito murigelia yatokwanira miaka yawe yajagire kubarua yatokwanira 844 system okay on a serious note tuna abana ba 844 proudly 844 proudly 844 na nde proudly ko baba kabere ko gende mibiri mitano the 5 subjects ejichia cheteliri chiko kolirwa maunchuriri ni ntutua tugutere tuo science guchie dirisha isike gasoka kuikira boninga na totebi tutinye mesa na bera abega siengo musana maguono kulinga chianga ngayoje te kumanyira nyabururu ya chianga ntoro somi ku primary no ni kigusinje sinje ni somi mwale go somi ligum science ya ruwe toro Diana onye nchibwe ko monyene science nyeroje temte burakin teliko somi Innocent okolinge yanga na some tugu eskuru gie ura Wayside Academy okay ese je alengelio boarding okay na mwale go no nyabururu nchete go somi go science muna nkoruga akirigereria bugima bwa no buya buri ogasoma ngai gwatebe skuru ye gurugwe academy wote ura Wayside Academy mwakande mombi ya mono okaruoro kagenda nyabururu biya mono ando karuoro Maseno Watu bande ndo basa kukwana jiskuri chita watu baraku watu bande baraku bisana tiga tutigera baraku bari no mwanjito murigeria bagukwanira igoro 844 system yo gwikira boniga wote banga aboroke bali form 3 kera sige komi na komi nemo form 3 actually na barabo moerio boniga sibali wa uchokora matemu ya 844 system bagote bagochakiro mwako gocha nalia matemu yo moerio mwanchito muri ya chokorwa under 844 system kolende mbali baboli gwe bali bataitu kwera na school banyale bagotwara certificate cyabo cya form 4 nabo igo bali abataite bayirore bayindira ne school banyale bakwirorera matemu ayo nigo baboli go bachako mwako yo kwiko mwako gochekiana lyo moerio asiba ko baboli gwe gwetrase ekyomekere teneta matemu gyanek kyababoli bakanyale bagwakana chiribu emeronge bere na ibere chiribu isano na ibere na 27200 umanchito muri chiribu 7200 banyare bagwakana eri banyare bakokora matemu abo kweterase e-citizen igonga announce soronyo go taite bado konyore certificate yao no bwate chinga kitaibo Innocent chinga ki actually no bwate onyare go konyore certificate yago ya form 4 ndi kiagara bano guchitorigo swa CBE na CBE to guchikonyara ko gwanchiru onye to chagitinero igongo monchito murigira nego bakwana se gazeti ya The Nation bakuborio nde bwensi otagite kwira na chikonyone certificate yae achake gwikira boniga abayareka gwakana chibesi chamatemu chire 7200 gwitrase umorobirio e-citizen anyarere ndika gukora amatemu aye bagote banga amatemu ale nigo ali free the exam igali free gochia sibali bande bonsi kulene amatemu ani gali free gochia sibali batari go chikonyara bakoirora bali barasti school boniga asiba boliri abayiboli kweneke buna bana bobo bonspi gochia bali goikira na banyari bagokora amatemu ali na bali barasi CBE na banyari bagokora amatemu abo a grade 10 11 12 asiba kunyara bago introduce wa gochia semiremo bakore bagote banga career pathways bachikonyara bago Swasti University gongo manchito murigira nabo gwesomera sobaga lakini nchege ntonda koboli onye bado gotaito konyora certificate yao ya form 4 wetrase 844 system abantu na into Gen Z ene kyabuna kwa enyorire chinga kisiri kya bwangu igonga nara ikura gazeti ya The Nation page 12 asibego bago kwanera igoro ya Obado uyolenge omugavana bwi county ya Migori asibagote bagwitira boniga nige amate yaye egende tewitira amakongo asibagote banga bokurumimbole bwanyarte bokubwatira nere witira se serikali ya county ya Migori asiboniga omugondoje bwechieka chimikianda ogochikonyara gokoirwa nabo igomo ngino enero ganiri kweirwa omugondoyo anyare
gako kobanara kurende nigo gendete gukorerwo bunengi koranga ki omugondo yu anyalte gako yonyora aigase gazeti ya Daily Nation mwachitu mulira nabo gwesomera subwagare bagukwanira igoro yobokurumi wanyalte boko tokase former governor Migori Obado korinde nara ikoro gazeti ya Innocent aigando che bagukwanira igoro ya opinion lero yanda ikora kigo abagukwanira igoro yech promises chikobe kwa samatanga bagoteba ngano busoku sana fake promises nabo igo development chikobe bachikukwanirwa samatanga chikonyara chiko ikiranirwa wachumuli dayano ikira samatango kwanira igoro yechi promise chira chikalikobe kwa toko genda busio nigobone segia Iran ebetetenso mwanchumuli tswagotabanga obubwenia nigobwatene nigo gochia sabarwire bali bakonyara ka bakogenda kurwali kwa ase chisiko mwanchumuligeli segia yegendrete nigobona iga chinse chiri chibwato gwa kokone igati yabonense ya Iran sibagateba ense yenyene Israel mwanchumuli Turkey India Pakistan na Cyprus chibono bali bakonyara kwa bakogenda ase chinse mechi batali konyara kwa bagikoro kili bagotebanga nigobono airspace ya siekiru ase abarwire bali bakurwa ase nonyenense ya Kenya gaiga batagete chikwa bakurwaligwa ase chinse mechi nonye bali bakwenda chinse mechi ya Middle East bose Turkey batali konyara kwa bakogenda omuswati okurukunga Susan Karwanja nigale asense meli kunga Fortis India nigatebanga nigobono twaroba semigo chia asa abarwire manemono bali babwate okuganiko ligo tali kwabwa nkomono gose kutali kwa emergency banyara kwa bakoganya kulende bali babwate okuganiko le kwa asobwango banyara kwa bakwaigwe priority mwanchumulile swagatebanga nigobono totagete kuligenchera balia chindege chiabo chianyara kwa bachiko ba cancelled gose chisabali chiabo chindege chiateneniwe banyara kwa bakoiranira guchibes chiabo mwanchumuligili no mochando ulia obetete asense meyo togoteba ekurukwa ya Iran asema mbiabono mwanchumuligili ncheso bwango ntatendigerelie indo chega igasense mwechi gazeti ni ngokwana bale igoro ya abagosoli bali yakurwa sense ya Kenya bali banyaltuka bakonyora obubui bagotebanga Kenya players reclaim 2026 victory batebanga nigo banyaltuka bakogosoli na omwanchumulilo ya se timu ya golf ya nyaltuka bagekonyora obubui kurwa kraya gosole tinense ya Buganda mwanchumulilo na bogonyara ko bagowesomera na koranga ngaki SSMU egendrete na ambikemina no ebe gotete ko manyamanganalia a golf otete ko manyamanganalia ya safari lali ni doche na alegaiga swagotebanga nigo bono mwanchumuligil na ndekemina no kelgia safari lali kirachi ko bagego kolekana abo wesomera na omoelio konyarere ko bagekoerera igoro ye timu ya Arsenal na kiarorekanire konyo stigul chinyinge awetera asum egosolirie kurunga ye chikona asumwe nchumulirwa atebanga bono gaiga nigo bakare kuligereria igoro yende kurunga anatomy of corner kick iyo tebekananga na bebwe keno science mwanchumuligeri negati ya aliale ase gazeti asema mbia bono igo nabonta getengo tebinga bwenyoreri libaga osome gazeti ye onyar koba gokomanyanga ningi kelikeroro onyar koba gokwemanya sobo ikerano Diana banyara kwa bakwimanya subu kiranu chenta gete kwiyaliga ngende se cartoon timaitigo se kwiyaliganira tutarenda se cartoon Innocent mugana no ligaiga nigo gukwanira igoro yo mubunge Johana Ngeno yosiri bogima bwaye kurwa chense mo chiria chi emururua decree nigo igani go bagukwanira igoro yo gusira kwayo mwanchito muri yankete nabakonyara kagwe somera buranya tkausiri buguma bwaye nabona buna bali bagotera abateri kurwa chinsemo cha naro kuna chinsemo au banyati bawikira na se ensemo yaye gose ase nyumba yaye yobumenyo alia emurua dikri bakaba bakwena nengora asibagote babunanya tkako bakonya nabo iko bunalinge omuntu ko bay support bagote bagaiga ikintu nara lyagote banibuna ligo chinchia bali bali ko molenda chi bodyguard cha ikagote banga era tata iti bodyguard kiagaronde tayamo chaire nonde tayagurire kintu kende gyonsi wanchito mulgina bogo somero mugano yukura se gazeti ya Daily Nation page ya 15 nemo kulinda iga Innocent iga ndoche kero toko kwanira manganalia Irani aiga bagote ba Israel nigo ya studio igo ya skirie strike ya emotwe ekero ense usine ensemo ya Tehran eta itugochia como nem ose como chora murayo moya okay manchito mulina bagwe somera gago
ole buna biari gani tuma chito mulia como chora murai uranyare igako batinira mara ikurwa sigazeti ngaita ikuruga iga na batogo swase chikatun tugenda se chikatuni yere tonyole chinga kichindo ngechyo kuyarigani tugenda te koganya bageni baita semambi yabono mu Spotify Violet Nyapara ko charega igaga kuligia egento gikuruku ngubo jumbe korwa sensemo yambo machoge yaborabu mwancho muligereri astochiko batugutwara nkwana asemambi yabono atotebi igoro yoburai nabo igo Amos nerengo so arega iga nyasani atotebi igoro ya aliagendete gokorekana imeyense ya Kenya mbure nyinge koko atuliri baga nayo nyara ko bagwa kesi migo cha studio kolende chetete kwa DCPJ 12 nyara ko bango korokia ekatuni ya robate abanad ko report nerere gaiga asogo exchange nero yagerete baga sabusana maboko mwancho muligereri gaiga na boroche ekati ya ODM ne kiama kilikia UDA mwancho muligereri bono asikiliba te bangoroboti ururwa nadiko na roach koba enchire ya moyokora gosimba sabusane gosimbatigane itukulia Jumatano na litoganyete tuigwenki kelia sifuna awchikoba gago kwana mambirioka aigase gazeti ya The Nation manjito morigire page ya 14 bagokwanira igoro ya 2 term bagoteba gaiga help 1 term aigo manjito morigire andoche nabamenyi bechinsemo chisemo chiri mbulego twana buga iga bagoteba ngatokonye chindege nchire gaiga na chiro chichiweta chiri kire 2 term igana abantu batene inigoro bagoteba ngatokonye ikaiga innocent kaitete yango tigerote yo morigere tiangi interpretiri tangani abana siasa nigo bagenda to gakore campaign ego bali chichopa igoro bakogenda chinsemo bakoire chi message chiabo abande bateba 1 term abande bateba 2 term abakenye gento bago shout kurwa sebale tokonye ikibago saba bakonywe noroche mburagenda gutwe nyinge abakenya nigo batinyanite goseba bekira sobwa bali crowded asibona mwancho muri abandi basiri ubugima bwabo nabo koligerelia abana siasa mpate nenetie in any way kurwesi kogochia ase victims bali basiretia mache basiriti umubwa kubatekana mache kinento koligerelia orore kurwe campaign yonsira tokole abo koligerelia bakenya gento bagosaba ate batokonya go barira Nairobi ye kigali go chita abantu amache gasomba abantu akabaita kabakora mwancho muri ayunali alese chikatuna bo wesomera mbiya mono asoka bana intu asema mbiya bono tete kwando mutima kumusini toko irana tonyara kabatoko aligani abageni baita se studio kulendege ntongote bya sema mbiya bona siligana litulira butwale gukwanira ndiri tote banga chinga kichinde okorore ngombe ya butuiru busubuniro lyo umanye gasi yaye tigale toro no gosabegere seli bichuni ngombe ko buturu busubuni bwaye kiye gutigara asama sabo lieseli bichuni biaye aigane Soko TV. Eye nen Soko TV oboroso bumugusi mugusi omwancho muligereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi yagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kolendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense kima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletra emegande yonsi iliyo kolekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Soko TV elietaliane ni Innocent Onyango. ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery ye chinguru.
betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore. Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gutumia amaruna amaryogo yogotindi na mosari wana yaikireke wango guikaru aligo. Kwanya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge kunywa amaryogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali elinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Asamange twakirisimi ase namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatare ichyobutindu. Amarire nigagendrete gutose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oburuso umugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Kera kama tingatara Gaike taoni ya Nyamira na lena shauri sangwe Ngararo moijana Umozu watera mabwari Muligeri Bwensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba gwikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitiru ya ubwe andaji tasekeruko orambulete mirundo kunya gusibero ngori na hali ya seskirini ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria Bakaliya omotoya kabwatwa Obe bakaliya omotoya kabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa
twarusire gutara urugendo rutambe kwenyorera bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya ninchuwenyorera spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega au tuline sabyo okole talentambe gucha kuliye byombo bunebe totarera somo chokebirigo na boiga somo chunyamira oseto akirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii asenjera yoboikeranu na nene muno tunyare ko batoko genda asibali bali chinsemo chire isiko ya gusi si chinsemo bune chana kuru mwancho muligereri elitunyare ko batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene muno tunyare ko batoko so asi chinsemo Childoret no mugusi ore asi chinsemo Childoret nera nyare ko bakoigwewa mwancho muligereri tunyare ko batoko genda asibali barasa masamba tuna chinsemo chia molo aliaso mugusi yale enuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagako igwegwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagako igwegwa asenjera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta sendi ya Soko TV no gotuchi ko batoko kora eke korugia ito tunyare ko batoko kora asenjera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tunyara kwa batogo koraleria okorali kwa nyagosira asenjira ebwenerete Ensoko TV oboroso bwomugusi obulimira bwesiro yobunda bwense kolene talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia iguru yobulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumu ime na pathway mache Kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere obemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machin asomoro bere bobole mino botugi ime Ensoko TV oboroso bwomugusi eye Ensoko TV oboroso bwomugusi maiga chinsa ibere semambia bono nimbo atabagani bane se studio una nago TV semambia bono nimbo atabagani aiga nimbo ate Amos nyasani no manyete no tocha twabanera akira litukulia Jumatatu twarabere tukwa na manga sense melia siasa lero tubwate tegurunga state of the nation tote tukwa na ngangi kilikege ndata sense ya Kenya nabo igo tuamentiro mogeni ondega iga no muswati lero tubwate teguru yabere gender balance for traba bad equation tera wenera ekora Diana uskir kurugaiga egara tujara kwa tukwa na nera kurunga Madam Violet Nyapara Sure, yeah.
Okay. Nigakurigia kirugo kyobo jumbe ngotatebya ale nsemo kiria kurigia at least ngonyora tuli background lero bono tukuburukan kirege tuga igapaka nabasubati mbabu atali tukuria buri igoro paka tutantaniri bari gototebya mumanya litukuria basubati ndiro nilitukuria baba ndiro nga Mother's Day ndiro na women's bono igoro mbabu atali tukuria batiganchakira mugeni ngakimwenderete. Yeah. Yes. Happy Women's Day. About a belated. Yeah, it's belated but not so late. Okay. Yeah. Kimogenda tabaswati mwa itri na resolution yende yoko genda Geneva. Bado kidogo. We are waiting for some things. Pale usengo swatole Geneva. Yo ni mwale ko flowers around yego zeni ntwale guru visiche. Ni mwale ko unfortunately tinyore tunoyane rimo. Sani. No, I'll do something. I'll appreciate. As an area was yama or go no, not the way. No, okay. Okay, biya sada tata tebyo muligerelia endingo beat arakomanya na bigo toko komanyire kurugusi. Bono yo Nairobi na arakomanya oningo. Kabisa. Asa mageta ngoro ku Violet Nyapara. Koro kunde nyaboke batenderi ko feature CID. Tato minta agwata marieta abere. Eri manyire mono njuma bomiti. Ntiendo moise ko chuma bomiti. Omiti omarita. Igonkoro bomachoge chache. Munando chikaine nchono musubati. Koliginde kero kyobo jumbe. Buna Innocent ika gotie goteba. Bomachoge chache. Okay. Yes. Bomachoge chache Alpha Miruka. Sure. Mheshimiwa. Nere eraundi uchikomera na niliyogirio musubati baba ko motebinga karua bujikoni. Niliyogirio kidogo ndingali ya musubati lakini no musubati. Ndoto yote niliritori. Wa prepare ejikoni because the constituents niko ejikoni bona. Ninga saine. Okay. Asante sana sokonyora libagana go chase studio ito. Amos. Yes. Kwani muligerelia motebinga ikonyo berete. Mbuye bono muligerelia sogotwa liso. Neje namos nyasali. Igo lero nde negesio kiama bana masinga sengenjo umusfati Nyapara. Oligiti ko mujumbe we constituency ase mamo midanyo mire no hara. Na ande kenyorukia ye okere jimita chinke okuru ese kenyorukiane. Okay. Igo boro dole du mujumbe go. Nde negesio kana sana gyara na sore interact no muntu ya muraba soji kwa. Mujumbe kero ko soburu duao. Ko inyore. Onginyore koranje. Pakanko inyore. Nga soburu tibua doji jole soburu tibua oji jole bijabolo sado bwa jombuligereri. Igoboro kwarorire timu litubwate semambia bono no maite butambekera tugo chake ngwana. Nigo tokoleta lingana lira bubaiden tubwate lingana toko light up lituko na liroli. Twanyara kwa batokolirwa elirende twakwali baga kwanyara kwa bago translate beat keliora abe ko manyete nabo yigo mwanchu muligili namba ito studio semambia bono gere 0788666663 ninjense kali tukoligima nga monene okonyoro buruti bwa gonyinyo Amos do kale boyigo muligili Oikatukanye ke kiagera munenge njeri kurubakoro no nyenguru ese buku sabagambi bo kanyegero asabagambi bo kanyegero ko beranga abagambi bago sikwanda kabatukagara baba kiagera korole bube gabokorie biboko abasikali bae bagugwa ke biboko Biya wale bajumbo ligeli ko igurerende twachakire asenchire kamineyo ndabogolende kwarore naro mugeni tutubwate semambia bono nabona nagotabiri naboko nyara kabago go interact na into nyara kabago kwana na intungo kwa toliri baga nayo nyara kabago kwana chinga kigete kera togenda togenda kugenda busyo na abageni baito bale ase studio kulende ndete mbalinga na lira bwese mambia bono nyasani nare goteba iga ngombe tabwati obosubunia nige gokora amasabo iligo seli bichuni chaka kuganyegere amanyese kirenga gekobera ngombe tabwati obosuguni yego kora masaba se timaitiga iki yinyare ko bagego seli bichuni bia kyanyora ntali prepared engejeyo lakini mangana ne okorangora ya iraba kisiasa yes ngombe tabwati obosuguni muna bono omoske matiangi na imokie chama kurugatia jamelia imukurugatia
agatige chama chinyinge korwa seliro bali agusi ego corona jame na wera buru busuguni lakini ngende kia mbwatire kidogo ya kubwatira yake lakini egere ng'ombe tabwati busuguni ya libosia ke minja bagoroka kiki busuguni ke minja kare busuguni botaye gongo sinywere go seli jingi buya ye kubeka jinguru jinyinga soko asawa seli jingi so nabo igo nonye n'abana siasa muno bono sister yanega ego ikari go busuguni abeke jinguru asoko beka bandamu. Okay. Litangani gwateba umuntu aramanya ubusubuniye sababu ya endererie yumwancho muligeri kwegure se mambia bono toteba ngombe tabwati ubusubuni lige gokora masaba mange nyare ko bagoseli bichuni madam naliye limbwatelinga nalira bwese mambia bono jana chakira examination mapema ilinga nalira usineli mwambo lira bono eliye bisete nyani ncheri yanyo le off guard but na bongo libeka se context na nje ya nendo chira iralibwende bono nchetiganyira ni ase na nje tigandire political. Okay. When you are not carotari more affiliated ne binte binene ngotekire too much time osogo sugumo konge omana goikera kirioganeti chekibona kyo ndatebenga ubusuguni ni ngoyo manyete ngoyo manyete naende oselie bichuni na kyoyo manyete ase ubusuguni oboiga agochiko gokonyo nyare ko oselie bichuni. I think nabo na ya chire igo no kurabekira bono tigandara kubuli bumba choge chache murayororo nabe getubusuguni bwango sali bule bichuni it's a bit personal. It's a bit personal. I don't know why you want to go personal. I think nabegete inero rato iraneri. Yes. Norochi sebisu ebichuni bire wosochi kobeko busuguni yoseli gabigende gucha. Agu naron koligitore. Okay, biyamora sano mwancho muligere libina kwigura semambia bono ligoto gochakira gabwese twanyare ko batugukwanira igoro yelinga lito lirabu. Kware batemire bali tebirenga lino centrero lya machiko baliko gwake. No nyenda musio gochora alikira kia dia majigo muira. Liago India. Yakie. Tiadora chakire mbura bono. Nerere gosia. Madam ngakembule ngakyo yeligerete Nairobi itukulie juma ngete twabwete ngane chinga kichiri chia nuchi yalengi. What can you say? Kurwe mbule una yarorekana twarorera abantu gwikira boni go mubarabwa abantu basiri bwabo bale 93. Ine nambelia ruru ne serikali saba sacha 23 basiri bwima baswati bale babere actually 27 abaswati bakaba batatu abana nabarombarora abana bamura amacha yugaro rekana uko bugaga igorire tukuru chitapu chinga ukulende nyasawo yigorire tegweterese ngakiyanu ne libori lyageri yanenge nakinaro rembire omaite chinga kichi nabele Kenya chinyinge usichinke emburangu tuere naende now and again twanya koleranga serikali saidia but yabwa serikali gusaidia no ntarara kidogo ngemikakati ya serikali. Why is it taking so long go curb this flood thing? Asengencho onyore 2024 pia abantu mbalirete na abantu mbakwete. This is 2026 abantu bankolera bale naenda abantu bakule infrastructure sigatogotebuna nkobe kuchire boronge ngiye kugara kitari kobe kuboronge once and for all elinde tunyako batogosieke gente kage gosiria abantu baito through floods kwa makonyora ngabono abantu abange igo batagete kilo monto. In fact nonyani chenita iteko tuara assets properties in different places lakini tuwe banga we are endangering our lives kero to raise chi project chose chi asset cheito on asa machabwene tagwetera noruche nande ngo chibare batebanga se songo nga nature is very unforgiving kero kwa yirire mono it comes with force. Yes onoruche nyago tobaguliga ge koira abantu baitu kwenda torasara serikali lebonete kore egente kemo kiengencho na kyo
konyo bogima bwa abantu. Okay. Ngotora blame into abanyane na serikali. Into abanyane nchira itotomenyete serikali enene gose county Chionsi. Yes. All levels of government. Yeah. Na namono na intubuna mwanti nyamba totomete. Amos. Yes. Maache na abeya Nairobi ye. Ngotoko bekera mamacho. Inje unda beke mamacho se ugambi boleo sengenjo. Usikoligereria munabona to context innocent 1979 abantu barenge Nairobi barenge 1800 1999 abantu barenge Nairobi barenge 2.8 million bono iga 2026 abantu bari Nairobi bari 6.1 million ige kagerenga in 2050 abantu barabe Nairobi barabe between 13 and 14 million lakini infrastructure one eli arenge 1979 igonda ite kopule mu burayo bonene no gwa Nairobi sengenjo Nairobi ni capital city osekoligereri mono abantu abange bakwete go barasumucho Nairobi nande nje onda play mu burayi wa Nairobi asengenjo igondo chenga Nairobi nere county ya mebwate abarayi babwatumurakera gwa ideas ya sengenjo ekero toko tegunga drainage so isikuligeri kiti ya disaster management ki county ya Nairobi there is a lot of money we kiroro lakini njiriko kole kwende na ando bora igwa Nairobi na uboli bobegete bogenda te wa approve chi nyomba ose chi building ubwagachi ase amachago eta mogoro ngara imperial lands munabono litukolia muisonde na akero tujisimi nyinge sana na bali babwate bamanyete bari gonte binga assembly yako nyondire raro esengenje bali yugo eta igera mafuriko so abantu bali batomanyete batwere gutwagera gisiminga moja nyomba rero kera mafuriko natanganye para ige wende takobanga kanga gisimi muneji serikali nema yatenga gisimi muneji ngenda tigocha igera babeke borosobuya boko make sure drainage ya Nairobi ya iguirwe so inje anene onkobeka magosa serikali ya county ya Nairobi na serikali enene ya Mweske William Ruto aso gutarigereria disaster management konya chinguru chinyinge madam kwanere igoro yaba na inchi otebire partly na intunto bwate enchira itotomenyete could be a problem. Of course yes kiagaro isikuligere no na bana inchi onda tego kebeka Nairobi mono isikuligere no na bana inchi ekero maybe montarire litoke usanyura maji na boko kole para na boko romonto kutuka no ne chuba ya maji kurwe dirisha ye gari so na intutu kabanyene ntubwate tabie ya eremeire kidogo sengenjo ntoriko komanyange karoto kutukute bintu kerase mbule kare goja ge bintu biri bigokonya go sieke metaro eyo ko drain ya maji so ya clog ntubwate liwa gari nene muno mwana inchi komenya no boroso guko jari abantu bandi okay yes mwancho muligeri bunu igwete na kitwara cha kere twara kwa nirige kagera ikine kikere issue egendete semambia bono mwancho muligeri mbure yugo ikira boni ganigo ya itira abantu bagoteba bare 223 no mubaruri oruru kurinde county ya Nairobi nere tangaine ine mbura ya twitiri tukuri juma itira abantu abange na namano mwancho muligeri kubwatekana ne kigali kinyinge nigo kiasaletigwe na chinyomba chinyinge cyobora likialikira mangana yakero ko ratokonyore headline ya sechi gazeti chinene international media houses ne crisis ya koro kinganga ki abantu babegendete konyora umuchanda ugente kiriyo murayigwen satebire nigo babikire gende kurunga multi agency efforts koranga bakenya banyara kwa bago konyo timanye tinga are you satisfied in serikali ne konya abantu ba adequately madam? Me I'm not because this is not a new thing ikedege to yokonya ko happen so chi agency echi na ende karogi happeniri same thing kia be kirunko be kukere so what has been happening na kilikia bege to last what did it come up with nkigia tangete ekikia bagugete boniga na ende yari yokaire okay igo not satisfied igo serikali ne nyare konya abantu baye tuaroche solai tuarolire chiseme chichia mahimayu
Amos nabe wonera nga serikali chia bange binde bibyaba buya nabe yani okogani kumwana inje karako gende se ballot wake kura nelinga tobeka barayi barara ense asobosera bwo komenya namasikani no komenya no mulembo tabwati ubwo ko aka esabunga ande yake ense the next hour ose bosio gaiga no nyore bo basoka nonde bwensi urako letere shida so ekaro mwana inje akogenda se ballot yawake kura obu kogani kwa enkolinga lituke limo ebintu biwake muna isikoligereria ebintu byonsi bikoba bigoita muna bona amafurika yaire tabanda bange ande yake barenge ki breadwinners be family cyabo neme basokono yare gutangika ebintu bimbiri turanyare gutanga byali ngavoidable mbiri bira avoidable ekaro tokonyoranga ntori konyara paka lero iga ntoranyara ko punish yo koleta magoso oyo oraire segas ntoranyara ko mu punish ige wone tenga kerege kiabeire twanyara ko twaranga omuntu oraire omuntu utakolete muneta keire nyarebe then twamubekera umusigo isikoria ngo se otake responsibility kuri abisi na community yes igo mugabano nangalero bono mambuna to gangalero muna to kwana kanga nkoli gitorenjera yo wabisha deputy governor senye kango mugabano chire unago mugabano chire madam tigatura kwanere ikara to kwane mbure yenyinge woni gana litogo kwanere uburayi burasici semo tuchiji bunge wasesemo yagusi use kuligera libune mbure ya ture chipara infrastructure anamono kurwa sense melyo kuruye bunge ngakire cyato getembiye kira abantu bakagenda kabatabuga time cyandenderose bado nchi watu muchando abantu mbale na uchi asigeta kurukwe buli kame mbra nyore to muntu isiko atwe nyinge nabo muntu ateke boye chipara bado infrastructure ga yabono toira ne constituency ane nere wanting karo bago to ebintu yani muna bali materio kwa kidogo yaraga chu na ende kwacha kwa menteru they don't give it wholly abana inji bali dike muno yo minteka kwa na yana karo to kwende ballot timetu seneke maina kwana to kwenda with an intention yogo choro bora ibugo cha kutokonya I don't know if that's true kugera kiro omwana siasa ngo swale okwane gentu kelia gucha gukora na ende abana siasa baiga kero bachire bonsi amatuka amange kurumaga nabo konyoranga muba manyete but na intu abana inji kwanyanga twanchire side yende yebito kitwe banga next mbura bune ngo twere etoire kwanyore bitokire bya buchire mo kwanyoranga kora ngichiane ngukwana tuli baadaye okay kwa hiyo chiao kwewa infrastructure kwewa go question yes Yasani chache jaje nseito nande oborai bwaito bori go senchera twabekire togochoro borai otubo getasoboro sobosent obotentere kwa sengenjo paka bona igaba abana inji mbaga ndete kuboria abachumbe chipara mujumbe abajumbe ngogenda bale karaba kuli gijura bate banga ngobo mujumbe pale ngoja korosie ngoja kokole kwende yani tuanchire muno mwana inji tuanchire gutigera abantu bakorigyo borayi bagutungaina maiso marore nandi twabachikura ekiagere karo umuntu muno mujumba go jago tenge paranera go jakorosi ni kwenda go jakorosi nabo gwene te gukuminga nga yago jakurusiba sasa ngenjo iyo bagotebanga umuntu muno muchumbe omo MCA omo senator amono mo women rep egasi abo no korosi amachiko oto wakilisha ese bakoregasi na kurigere gusichigasi chimbia chikorire lakini ese nge twaburukanirie take advantage y'umwana inchi ataramanyanga ingo gwene ta gukora gento gete igotoga enderete kubekera abantu musigo tari oyo una bono chipara chisaregete bumachoga chacho umuntu gwene ta korosi ne gabana mo gabana okisi na national government abuno abantu bwate chibesi chokorosi chipare
lakini esenge njaba na inchi batamaite nande bintu bire chikaunti gali okonyoranga kere bara yakorirwe nabo mugaba nago chatebe nero kora na national government tebe nero yakora bakuri claim kiro muntu yes umwana inchi awonete ko interrogate gosa awonete ko ligeri buyanga umuntu onachora ningiawo chikokora muna bono umusubati aise gochorwa ko muchumbo machoge chache abantu babo machoge chache babonete kumanyanga awonete kora chigasi sato aligererie gose chipara chiakorirwe ni national government kereta bwati besara akorere para ato wakirishe ato buletera mangana ite se abantu baikaranse parliament ato kwanire nande arosia machiko ararae amagenderero gose oburai bwense muna bakogenda amosingo conflict yorasi ni nyaba jumbe ngorande bataba chipara koruse ito tugigore simiga iga bacha bataba mate innocent koruga iga sigeto mujumbo ito tarabeka chipara igo chiria se njiri docket ya bajumbe njiri ase karoto kurigero ne katiba innocent chigasi ni sato mujumba wana takora representation legislation na oversight so no omujumbe gawonete kurigereria chipara chiakorirwe na bari bagwonete guchikora muna bono abantu bagakora chipara chi constituency bago coordinate guna abachumbe nkera gose gochiruro galia abantu bagorukunga skera kura kera na kura kera na kura na bagoro chipara ruro gali umuchumbe tabwati besa chi akwenda gukora chipara igabwe gete representative kurigeringa kera na kura bakorire chipara akera parliament aisho batebe pare egenda wonete gukoreka nengerina ki abwati gose chipara kiri chiakorire lakini woja goyake kubanga na arosire para gete kuruga gochiase gete na akorire abana nchi bamanya wakachingo bya ina rama gosto bwati but madam yes clarify they also have a mandate yo gusaba chipara echi yoto teyingana ki ngumujumbe gasia ene no kurigeria gose chiarosi ugo gotoroseria machiko and staff omujumbe gasia gatomire gento kerige sare getenga aendage kwane akiewe naendage kwane naenda irorere go kwana akiewe nakia kugera bagucha back batutebi nasabete pare kurwa segete na segete ngokorwere bono oversight gab no bwanete gotomu omonto endorana kies epare ri omujumba asabete nande njabe ta allocated ya koliru ono ine regasia na kia bako ba blamed twabara abandi bagocha home based bacha batumika no muchanga babeka ekogotoi abamini babeko moram bata bayitichire toro chipara chinyinga bajumbe bakorira ari gusi I don't know allocation iri bagurusia musie ze national government sese byo bibiri omanyete egento gereke wona kumanyangeringa abajumbe ne responsibility yabo ko allocate chibesa chigokora chigasi ese chipara echi bago chiarogete ku national government lakini tali bara ubagokora kere party era bengiya epare korwe kero mondaro muchumbe nari araenda tebe nganje nangu sete kwerende gakorwa kiagara chikosi jwe sinjire chi abajitabwati abachumbe paka moisonde lakini chiparango koruchi are ngororo igo imini tinga muchumbe kiore gokora ore ngororo na rochi endo kerongelinga ebunge national government umaete igerenga ekaro montacho rirumuna bono korukisi umuchumbe tatebo machoge chache achire Nairobi tari garo muchumbo machoge chache garo muchumbo bwe national korua machoge chache igongi gasi aya wonete kuhakikishanga resources chabere distributed kerase noyo mugwenete koba ase gari kuhakikishanga kerase resources chabero nande agikishenga nere none saruete bintu byabekirwo bichigo kore gasi. That's why kwa rojo no murai bu pinzani uru Raila Odinga ale kote bana ki rusi no ne jibe cha CDF saba chumbe chirete se county oseka abantu bale bagona tikera njira tiyo ora benga naye nyapara nayo gutaro rigeli ose chi project chi akorirwe se constituency yao nande tokenga nayo gukora Togonyara. Yes. Togonyara kwa ba audited. Togonyara kwa audited. Na ndo abasukuru wote benga yaya. Igaroko oversight. Oroje no nyara kwa oversight garori ete chibese skuru ya nyamba. Orojo rae kujibesa ogendo okorere skuru eri agitono irange na. Omaye kuru orona ndo te benga nayo goteba munange gachibese njikorete gasi na ndiko senjikorete buya. Teriko genda igo. Goiko mondato ko kore gasi. Is a big story bagoteba. Manyete muchando tubwa tomane nabo nigo ise kurigereria Amos no li bateba nga
kera chibese chirarusi gunchiba saba bunge bayo chi control chi emergency njire chigotokea se chi constituency kitambo chekoteba nga bono tigando sie sabe chiche chiku ikira bana inchi konyora is a long process lakini gerera aliyo ne checkbook authorize innocent no mubunge tabwa checkbook no teba lakini ekero togoteba nga chi emergency nchiro structure nero engi ya yo kwando chi emergency omujumba awene the identify emergency ajebeke esetake. Okay, yes, Madam Violet kuigule magana na arayi mugo Facebook amangana ya kidogo Innocent ako ya contradict Amos is contradicting some words bona tindiko mubwata bia kera gote bangu mubunge ta kwegu naenda oversight gente gake rumo bunga kwenda nero kwegwa kera iru ebintu mbire ibagote ba tendering bantu ba apply kera bantu ba apply kutuno mujumbe nere baitigane committee yae ba pick so unless umubungo yoiga kare so greedy na endo ipick, that's the only time proxy chia yes na proxy chia that's the only time accountability yakobe nkongu but still they have a way they account for those Innocent inje gongo teba mune bintu bitakere gukora utari muna bigukora ground ebintu inje gongo teba mune bintu bitakere gukorwa obo tutukanu bwo no ina magoso okay tigoro bagenera rateba neguro watebireka ayo watebe mune mali how it's supposed to be okay madam bono injira ne ground ne wate bintu bya bina kware bateba true that yeah bono ekera tukurigerie conversation bune bono igenga kiye mbura ekeregere buna bono iga the immediate needs tia bantu baitu buna bono igekera buna goteba bantu ni bwatekirenga ose bagotebire actually ndabura nyore tari ayo goteba kete moteba nga bantebya bantebya bantuma egera bone kero kurigirira immediate needs chichi para how best can we do chipara chita sama saba Nairobi ya rotu aba baligo macha tubugwire mwachire chipara chitu nchibona takoba on good standards muntu tagoswa I contract umuntu uri okorosie gento kere shodi na ndita cha kore gasige kugera umatikaro kwa rosie gente kebe kutenko era kere before even your tenure so kero kiele na ndo yo chanere you know we need to grow umwate wete tutende Singapore tali to Singapore kwenda Singapore we need to start being accountable on how we are utilizing whatever thing that we are given by our people chipari cheto chirosi hubo ya chibe raised bia amakara batiba tubekere drainage amacheta nali atasali naende chipali chiga we will be saving lives kwa bono wasoire buya agakwera bwese gwachakira Singapore to kwanira bono National Infrastructure Fund ya itigukuru ese bunge bono batebire ngaya bono genda busyo keganche kikerosigo is it time emechande yonsi bitwarorire bono these problems to abekire stage no byo chigo solve gente kia yoko kiete tigwe bado naye konkere kidogo sababu Kenya as at now I think we are living on debts so chibese chiga kaitogo chigo chirusi yakwere bate whether they are going to this money is supposed to be sourced within it's not like domestic. It's domestic haifai kutoka nje so sasa hii infrastructure fund kaito chikurusi chibese what are they planning tonyore chibese chiga chike was it 5 trillion how are we getting this money in a budget y'umwaka umugima financial year it's a budget for our financial year 2026-2027 ngai chibese chiga chibwana takoro nande who is supposed to cater for this because we have borrowed a lot so sai naende na kitogo chinyo kidogo chibwate okay fine awa nenda bagiete tilabda tigamusini ara to teibune bwana takoro Innocent je ndoje nga shida to bwate nelinga by the way National Infrastructure Fund ne idea ngia lakini enjere eko ba presented ne bwato gututukanu kidogo kiagera wesikorigere muna bono egende kege chagerete somurai bwense William Ruto oyo korere binde binge karokurigere survey kose scientific researchers wale bakoru numbers bagote bange president ya Kenya ne bwate igeko nigebwate ratings chire chimbe sengenja Kenya batari kuegena nga
egento agoteba nkibwekaine kiago chigokora muna bono Innocent oiso goteba nga tigangarete se pare ya Rironi Mausamiti Rironi nero yagerete nere ya mese bintu byagerete shares cha Safaricom chika teba chioni gwe lakini usikoli ile pale ya Mausamiti Rironi ekero egokolerwe kwirende igeta kire koera na around 189 billion pakere ebe pale ngia lakini ekero kon shares cha Safaricom ogochioni over 200 billion lakini nande bado kwamenya kurusichiwe sachiria kwachia investor kwanyete binande ekole bareli ekole paka nanda bakenya basoego akana so egento ekogera abakenya bangi batari kwegena amangana morai bwense agoteba including me ngeringa twareko ni jisha ya Safaricom tojibeke se bari na yale gukora tutari ko ile loan kurwa so tutari yana baiko bareli ko agachwere ibintu munebi ngero kurigere ibintu munebi naboko ko bwanga yes ya idea nengiya nande abantu bari bakora ense gose bakora abarabe bakora fund iri baisugutwara embwengi yana bakora ense ikiranera kino nduranyora evidence nga abantu bakora ense kiagaruma tusikurigere muna bono nisekurige kerogo inje sinike bochumbe bwa chache ingisekurigia oranyore nga abantu bari bakobera ngena inje oba expected ngekarongo ja konyore kerogo mbanyore gendo bago so no ena ekaro bakobanga nga ebese yegende because usikurigere no nenjera ekwerenderi ko agachwa ebirieri enjera yagachire no nabantu bakoba site no nabajumbe muswade karago jago bunge yago jakonyora tabu atinguru nene chioko oversight chioko oversight yepale rio konyora ngebinte binge byasire igonga nabora nyore ngano na bako yetio bagete sabunge kare binde ibira ete nabora nyora abantu bari hangana nche bako byoka okay manchumuligilie semambia bono nigo togendete gukwana no muspati okurukunga Violet Nyapara na boigo na Amos Nyasani asitogendete kubike bintu biri bigendete gukwanirwa ase mitandao no na sama ye manchumuligilie sitoko batokoligirie bili litangania sinini tetenda arago tebie sebirenga bya ebyo guchikoba bakoligie keganche kinga kibako nyara bako kiagacha kenyere kebege gutwara chibese gentege tangania serikali gechikonie bintu biri bya yebugate gusenya arikabage goteba nga yabiyenanire binyari kwa bigoteno n'abantu bene nakitota nga privatization of sub government assets nabo igo mwancho muligeli chibestiri kirora si pension scheme na jiro chiyo chichikoba chikoena nwa sokobekwa asa magendera yichinyari ko bachikoirana nande tuchikoba likely koira ni bono buna NSSF ise go changa chibesti yaye chiabere invested yoro are you likely to see outcome serikali generate profit serikali nyari ko zi profit a bit na bogo tetebia onye kuroche nga is it possible government ebogoli 10 trillion let me assume no onye 2 billion kurwa se keganje kia NSSF savings chiroro batebinga aya ngobeka chibese chigaiga the next 10 years ngobera nirinde profit ende ya 2 billion abu kidogo nchendo chenga nako asengecho we are on debt from outside bone yiga ito bagucha kuvugo liga batutengo toiraneri bare interest kibatari kunyevugo before to end outside debt wana tu achagire kuligeli bonga ini bwachiro boye administration muna na inimogo cha mawata ba new broom sweep clean it will take okorengera lyo gutambe igenteke yake mana go sink sababu ebinte binge bigo korune serikali itenene muske William Samoei Ruto biriko yield good fruits ose kama biko yield it could be ni tutoraba kontori korora but they are not like biriko enda bya na mwana inji omonge bono isago cha ne nkwane ya nga I'm borrowing let's say 300 trillion ngoira ninde go say 200 it will not sink well because we don't trust the government yes
obwege no bubwato mochando obwege no bubwato mochando ne bikore biri government yako le bikoro biri bya previous le biguliro yes ye chirende bachikabago beka chibese chinyale ko bachigotoka ne chirende batanga public private partnerships PPPs triple P bachikoroko bwaterana gatie serikali ne sector chiri chia bantu bene bachikoba bakoranga bakora nabo igase capital markets na international investors bachikoba bako barangiri babatebi opportunities inchire ya sense ya Kenya banyara kwa bakoranga chibese chenyara kwa bachigukina nabo igase serikali nero bene enyara kwa bagego kora gintu ikurunga contributions chiae kurwa se national budget ko agachike ganchekyu kwari kwa bagoikara ese bunge goira nando sole madam weso mubaso tatebe no yobono iga aba bunge baitetie bagateba subject to amendments ama onchule narbaru ete recommendation yale kwa be contribution yenkwali ngase bunge goira nando ntebingi kwari ko batebia safe floor of the house amos yes nje bweko manyane nimbwate bakongu kwegena chiserikali ibere chiaruro bugambi sikoligereria munabono togotebigunga serikali ya Kenya usaba Kenya yobabwate deni ya around 11 billion bagwenete gwakana uchise kwerende lakini ekero musike urugenya tare kuru bugambi na tebetengana ganete 4.5 billion gochia se kwerende nande usikoligereri William Ruto amatukaya bwango igotebirenga wakanire gochia se abanyene kibesa obaire 3.5 billion so ekero komenda kibesa iji na bokorigeria gochiaria nande konyora chibesa chiakaniru na yekogera abantu abange bagotebanga kindly tigatorigereria gose amadeni ntobwate bado kiara no ranya amadeni ataiyo kiara konye William Ruto wakanire 3.5 billion Uhuru Kenyatta konyora wakanire 4.5 billion ejo jira around 8 billion ngiyekogera nande tugutwara 11 billion muna madeni so nande wikaro tubwata abagambi tutari konyara kwegena na una Kenya nabo konywa nande toko ba church mono toko ba church hashiri egenda abagambi bale gukora bari batererete ense bari gwanja abakenya batebunga chibase tubwate nechi tubwate chibase gitwaru stese nyarebe chibase chekaro twachirete chiakorete gasigete kyaro ne chibase Jones byose gukirigereria innocent 11 trillion jisigo so isa economy na bakora le bintu bibete lakini wano bintu mbiraba ikanga bono ga audit ya abantu bagosaba babo Edwin Sifuna na bande kanga toisiko tebunga chibase ichiarwete asegete chingana iga chigakore project tigete kanga ngoisane gatore muno mu Kenya nga kiagaro mayete at 2026 bono iga kanga ne jibara chiri chinyinge chire se account kanga chiri chirami kanga jigosareka mu muswati abate ngene tengo muswati siko kotigure ero agende ache korunero ibono egara ojuika so machoge akonyora akonyore mbura ya tule tagoika okay ekera madam ukurigereria bona kwanere korosi kegancheke will translate ni chibesa makonyora muchiko agachira chi constituency no you know again bintu mbere bibonete bya kwanirwa omete most at times abana inji bali bago vote mbamaite what is happening barabwe bako uchibesa ncharu wetu but public participation tori konyora ke kolire what do we want what do we have and how do we want it sababu bone gato gonde nga chibesa ncharu wetu shikwa gache para paraki chibesa chinirenga na kichi yakorete infrastructure chibonete okoru in a constituency ne bwanete koba written down abana constituency mbabwanete ko yemanya so that karochi bese chigachi ikire se constituency chiakore gasieri nonyana voters abanyene bayerigereria bamanyanga bintu getengo chikokore kana bire na ende duration yaye 2026-2027 this is when this money is getting out negento ke bwanete okore kana maybe tatutebene epare ya from this point A to point B gochikorosigwa omate kero sense entege korokunga kera abana inji bari censored bamanyete nga this is going to happen nkobere raisi go follow up okay lakini bono moto tenga you are giving us 5 trillion and this is for infrastructure itutama itinerary so where is this money going libol na lili okuboli tumayeko kwa na successful stories twararere kurwa se chinse muchechibunge bunabono kiharu they giving us returns to goligerelia waligerelia kwara leadership ebekiroro
perhaps maybe gusiti aturateba nturekera outstanding leadership of course na maybe na boranya n'iki constituency chito jire chinene usomo barobwa abantu kabaigoro perhaps na kitu tamanyire ekero kuligera iki constituency chiri go perform very well. How practical is it kuchigusine ntuko kubuguliye bintu biri twesomira kuri wasichinsema bunakire? I think practicality is ko irugusi etora borrow from these other counties chia kwalibia or such constituency chia kwalibia. What is happening there? People know what they are supposed to be given. And again, people don't go looking for another extra money that you've not worked for. Oende bunaga kiharu, you don't get youth on the way bagotedeni omujumbe korato rorereke neke korato sera korakoreke abantu bali bakubeka namo. You know, there are so many money coming inside when people are together. Babeka namo batebaninga, we are forming this and this group, we want ABCD. Omujumbe na kyogoto konya, you see omujumbe obaire enchera yo kwerigeria wono ntumate gali twanalire. It's a routine. Omujumbe karakuligie kerogo kiga abwate chibesti nyingi tigara chara to sera tumana gukwane bintu binde bono ruche bese yo baseru omujumbe mate nera no muntu nkoligiare nera nabwate family gako yestari bichiko yirani goligiare njira go balance ebite biga bigocha mugo chaka koboli mate no yani ara gosinyu. Why are you questioning? Okay. Yeah. Mr. Mos. Yes. Egere muligel nera nindo chengo na go chare ga igere chiko mwali bagachi gukwana ekero kuligereria tukwa na National Infrastructure Fund tukwa na kiganchekyo kwa buli amabuli amange sana successful stories cheji semo cheji bunge chinde twaligereire endege tangani gelinga karabara ibago chese karabara ibako ligikero bachorwe endege tangani twende komanyangelinga omurayo na bwate wiringa hat yo kolega asuse negasi yabora mwete no ujise Italia usi na Nyamira anene go konyora abantu bakuriye biro gese njo batabwatie gas bagokora yani mundala itekuriye gas ya gwakana buya bono ige gas gwakana buya no jumbe ogaba dara go gwakana buya nande gas mne yo bogaba ne bwate biganja gwake simwate banga kora gento gete kwa balance kwa uno mungi na hotabanga no nyino mu bunge nabo abugate influence ya watanga ka company getera kini kwanyora pato ne yaye tuone to kutuaro borai bugate kyagara mat magandi ga sebe tenga to bugate bintu birato isane tuensi lakini ebintu to bugate mbigo isano mondo yo mu ole kiriti nenda mwa ni mondo ye bwato mondo bugate ndeke bari no mwa ebi no mwa Kenya yonse tago isaneka lakini to bugate ebintu bira isaneka ro mondo nande kero mondo isaneke inje ngona ko sabanga litukeli mwe karobora kibuyanyi tonyoro mondo okole because oiso tuare culture y'abantu bakarukwairwe kerugo kogende constituency ya gwata banga gendegete koruga iga gendegete koruga yamunitakeire nandi wakore binde byakoruga kwabeka moko muko gwasoka utari kubanga abandera ni kubasera ngo bagukonara muno muntu gokore gashi utari kubasera exactly kiagero usikurigereria obo maena aro muno muswati ate abaneringa ingise kogenda koligi chikura mu machoge chachara wa machoge chache bamaye ko kangana atumire 40 million koligi chikura wikaba manyenge karongo gendo burayi kantige miako yo mebere ndiya sendanyole jwe shiringi na ndendiye chinengo chikoba enga kiendegera ba so tutakire konyore ncherengi ya yogo leta barayi asobogambi babwate nkoro yoko konya bana inchi kiagera innocent sei nongusi igari asakuru kunga ke bono gwante dia asakuru nyasimwa mwese ko genda ona bokonyora abantu bararete senyo bari etendagera ya molituko tetakiri ko bayigo abarayi babone to gotorera amabera ngabato twimukiri muzi gupunda bechoka muna musikere irare gote tagete togedere bose tuda kogenda kero kuligereria a crisis bineke bono kia floods togenda to kwana amagendero ense igoro yabwene tekorate no muraibe ense barate ni asaje ngesiaya arateba nga let's address a problem tubugata abaraibo opposition bali baro barole kadeti chinse mochi ya meru na bateba ono tigatura irana tubeke concerted efforts asobwamo because bono to face a crisis logically nabo yabwene teko bayigo bintu byose byari kurate nina abana inji ababagwa kirumuske kura baraba addressed na omoske omonene bwense aratebana
tari ago tutaingo obekire committee somewhere is going to look on things. No, atebe bintu bibe straight. Ara hold tumete bintu bibia yako nyagokora to me niche campaign. To campaign at the expense of abananchi bali babo bakucho gwakirekura. Nairobi gaiga we had a crisis. Utanga atebe tenga bono, let's hold on everything. Chibese chigana hari guchugutumia kuminyoka baka siaya tikachira avat nonya chira gorera nonya nabali banyorete floods nonya nendagira. You know that's human. Twatumire 123 million gukora imejega ya national celebrations. Bina bono mashujaa 123 million, but Kenyans bagendete gwetere mechando. Na coding na yalenga se gazeti esibagoteba nga osiakasia kilitubugate gwechibese chetu. Ese sabalia mabuna na kwigure watebire ngekera okogenda guliguka chiete tateba chiete siaya nijibese chialenge in picture. Tali okogenda guka. Tali okogenda guka. Nijibese. Okay. So Innocent usikoligereria jinse kiri kibwato borai bo koligereria bananchi murabono ense ya America. Ekera abasikali babo n'abantu babere bakwete abantu batano nomo asese yeri ya Iran. President yense yachite ekatebya ba America pole ande gasabira kifamily kiria omurembe ngakibako abana babo bakure esoko kore lakini usikoligereria ense yaito amafuriko naite tabantange 43 the last count. Is it a normal calendar siasa? Lakini serikali muntu tayo mwana siasa tayo yani muntu bantu bali batura we county na national government muntu yororere ngekine gento kere kenene yani bagwene tako kole kwenda bagwene tako kotayabanga muna bono ngoroje umungino ryo osireti bugino bwa yali Uhuru Park. Imagination nero lekero kumuliri wake sabungu mungu yande yake nabwo atabana ari kogenda kurugira wasena bwo atabana ari gukurigeria abairire ndagira ande yake mbamanyitie sare serikali gosoboga mbiboro sobo maene mbagwenete go track ngoyo ni ngorenge nande no gotebia abana abanyene nga pole tutagete in future tutwara abantu bagugwachipika bagotabana ki yes abantu baito bakure egento keroro ngeringa kyara no nyembo nega Innocent ntomanyeti gose imbura yasirire nabera agendere gutunabera agendere kuira abantu lakini nturakora kende ge kingantole tayari kuigora no metaro no kora alise amachari goita no ne metaro yo kuigora sari akora kwende so nanje nabongendere ko tabango mu subati nyasaye kara igore iparenge begera ikese kwenderia tabasa kubwekana Madam kwigure responsibility whatever to basa kubwekana budaja sadia whatever sema bia bano mwancho muligere indochega igabali basoire honorable Mugonche whatever following from Kenya Nyabu Machoge this time round change must come to an overhaul must be done to our system of leadership babura igaba such men have been given a chance now let's give Violet Nyapara this mandate so that our constituents can shine like Kiharu constituents. Madam Nindochega igana ndebali nderi na morolire agatebanga go bwate siara basubati esegie ino yabasubati unabona mwabwa atali tukolie goro lieno yogo chengera musubati perhaps timati go sintu tu abene tekuba chengera go sininu mwekabanya ne mwali gwe chengera mate tole ekurwese amateo mu Africa sometimes they attend kororangu musubati gago chali bagalia kabira kini mwachire sana imbere Nairobi yise kuligera bago so achi matatu mena basacha bali chigali chia bakwerete town nini they are speaking about leadership ya baswati we translate which so mwananchi usi amabagatu aruri which sabara ya baswati no women rep na perhaps bali ba very nominated how practical is it kuchikonya olekero wiki tokoira na usi bado we are held na culture wasacha mbara break na basubati ntuwa wanyene you know we came in ne mentality tu atabetu kuno musubati no molendi bwenka you are not supposed to go outside but lazima tutware protocol breakers sababu tori bia kero kwenda Masai Land aba Masai na barabumba very very enclosed lakini bayigokire they are voting in women as leaders tari obo women rep week pako obo MP togo chaba sigisi aba kalenji naba na barabumba arenge basibegete but they are now open
bono it's our turn as Kisses to open up. Okay. Totebenga bono abasubati, you know, again musubati nero guchito musubati umwabo. Okay. Are you satisfied na basubati tochorete asoborai without mentioning names actually? Kurugusi service ba iru mwananchi eragere because the voice need to go higher than Ikuruese studio ya Nsoko TV. Yes. Personally I'm satisfied. Maybe if I speak of one, Mheshimiwa Beatrice Mawaya amechaguliwa kutoka Umachoge Buramu. She's an elected MCA. That woman is doing a good job. If we are very, very honest, togende ground toligeri ebintu Beatrice akora. Beatrice is a woman of integrity. She's working. Okay. Oino yomona amwa gukwanira. Oyu wapikyo yomo. Bone yon political. Tokoligerere byaba gusi abasubati ababari gurugaiga. Abanyakango. Yes. They are doing a great job. So it's high time omugusi asiboke ati umusubati arareta leadership yaye toyorere buneko genda. Amos. Yes. Totete kurusia kwa bitobe kekerevi. Korra kwana ngolinga abasubati mbabwatali bagali yali okwebeka bukwe mainstream lakini nje ongo kebekanga ande yake abasubati babeira babisaba babanyene, yani women are becoming their own enemies. Eseki one abaswati bali banyorire bagali okogende soborai mbarabe kabintu buyapaka abananchi gosaba abananchi baragokere ebintu bakorire ande yake ndimo gosekabere nande no nyatari bonsi lakini usikoligereria abaswati bali munabona gusinto seseniri sana tobota abaswati gete bali gorari wakegasi bakakwarigeria gwata ba yes nyakango na bande usikoligereria no abaswati bali batanganire gochibosiari ngwaro chimuno muswati uri akombe muna agajete bole buko tebanga tago kirine njere bintu bigokorwa tusikonyora abasubati munabe ngenjeria na bakogenda igoro moisonde narengase nunyorete narengase faro mugite yari kora yelia Center for Democracy twari kurigereria twari kurigereria numbers lakini usikorigereria igegotebekana nga 52% all 4 all 6 igo barabasubati so abasubati basiko nando sikoligereria ndiko usikogenda muna bono machoga chacho ligereria abasubati bakoligekero kyo chumera uranyore ngambali bange Inchebeka. Muna bono musubati yarere bweka yari kunyare kana ngabasubati mbe ya minute no ngamba ikyo borai bwa machoga constituency asibutakeire na ande tokonyora ngabasubati ku machoga chache bara around 52% of the voters igo ge minute nga umusubati nyapara igawene ko bumujumbe anytime bagwenete kumwagira chikora lakini enjeranere basubati bakwirigiri bokabanya nabokonyora kero bajira bakumulinga ramuna gutara kono konyo jakonyo gutare nje tutara umete ino sevia banda bange bamate ngekaro kubeke birole goro mwero bamate sana maisaba to chane musubati onya para konyo bekire birora tarabe kerogo oji kubeke ro akobeke mwamuna ndago tirie kero bakai so abasubati bagwenete kwanjira nanga maybe kiara nona abasubati mbare bakorire gasingi ya busia usikurigerera nonye matakarua ekararenge kwende nakorete gasingi ya wangare matai nakorete gasingi yani abuna abasubati bari na ndo usikurigerera abakora bange bali bayibire amali y'abananchi n'abasaja wajo muligeri tigategera so abasubati bari kwanja baligereria abasubati okay toche tuligeri tigatogende mutimoke koira nande monte musubati nakaro Tanzania na ero kaleta tayaya wacho muligeri na Nsoko TV chiabere chinsa isatu ni chiteka ibere tosio melichiduka tokoira na bali mwezi pimo wakajisi minini ngo chaka na ino robelia mabolia ino ono le no tolino musubati anabera toke bo machoge yon stara etara kende ngiroro chabu teto motebi ke korekana nande butambi bunatogoteba respectively onye go criticize na senchira ya maskani buya mono tondo mutimo kutoirana Eye ni Nsoko TV oboroso bw'umugusi.
omwancho muri gare Nsoko TV igetaseni Nsoko TV ibwatira senge nchao gokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amang'ana y'amagiye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Chini gongoro ko Petuel Machine na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko yagusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ke miaka sta ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kiraritukure Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi mwancho murigaria Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akenerure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gya Nsoko TV gochiko komanya onsi eya mase ya mo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector yechisemi kurigase ugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi kera kama tingatara ngaiketa oni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngarorombo ijana Murigari Nsoko TV uyu no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire imirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo oramburete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwo na mwanambuka Edwin Yang'au ano tukonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo twamiriria bakaliya omotoya kabwatwa bakaliya omotoya kabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Eye ni Nsoko TV oboroso bumugusi nande twira ni chetri tsaika isana ibere maiga echinsa isata se bambia bono bono nago tebi tole no muswati korukunga Madam Violet Nyapara bono tigante bu moske korwa se moya mwachoge chache na borabu same size almost but borabu ni kama ya chiete kabene na silili needs chibwekaine kikira alie kenne mate ngonyorure mechiere menena alie bugate chipara isatu kya bantu bangina bakoni alia chache matoke naro bituma ngone bali mbanje tekoberi sana I think seitali no bakoberi bituma biya gusamba tali muno lakini ebiberu mbiyabire ayo murali etaka babuyaga kabisa wajubuli bali dago teikoira nango chaka kubwata chisimi tigaturaigwa itangani bali batategerete ngikiri bagoferese mbambia bono Nsoko bwakire ningo do kwa nerese mbambia bono Mr Wilson ngakyoga ndate lero gonde constituency ya Machoge chache
Mbanja ini. Njembu gete na baba sanso lekera ibabe kera zo batebyeji. Na muzi tutarada gotini yote ya baba saja ni ndwa bagurumi. Okay, babwirete barake nyora. Madam Gwegure. Inu mugurwana inu mwekabanya nesoko bwakire. Bwakire biyani goto kwa derese mabia bono. Aye kamadi. Ngaki kamadi ogendere to bono yana nare ta bono kamadi anyana. Bono kamadi yana no koro kweli tari ama nya woke ga ti umonyi boli. Umonyi boli no ara. Bono ga ti gombi ya tengenjaro ororo. Saya to como boli ngati. Bono ile tara ba ko boli orai e vale ne no. Bago na baseli bichuni buya. Bago baseli bichuni buya. Bona bako birangeri bu oma to mutuni bo weta bwana ngeti alinda mwakana. Bago bisi bago soke moyi. Tara ba ikira bisi. Obo tubuni wali bwati bwa kutoka. Kai. Tuanti karabo samba sabo. Biya wate biya mosi achate ya basadi baye. Okay, baada mkwegule. Wazubudi na wako boli. Okay, asante sana mbiya mono. Nande ngoira nande round ndi. Kwara igule babira. Abuna bwa baligeri baito bensoka na bauchaka. Madam. Kwegule batebanga mugo ikaranse kara mwasoira bisi bono. Mwe baba sacha, amini mwe baba na inji bai. You are accused here makeup kwa kara mwatweba. Ya. Mwako ina bakwana biya egentokera kwana. Muranyora ro ibaga. Ntoranyora ibaga. Negentokenda basubati ntori chiene miche itutu abanyane. Omaete nabondiga bunandiga musi nabondiga lakini umeto musubati naro rache kurugali andigereri atebe na murigereri bobe. Okay. Hono style ochikori giba minto ngai narigereri bobe nabona arigereri na narigereri but it happens. Lakini boni ngento tobwene tokwale abasubati tobwene twanchane. Okay. Kero twanchane nari nonyo okoba accountable mbaro ababe na barabuo. Umeto basubati tatutebeke maene. Kero basukire kidogo tari umusubati I think no muntu. Tari gutaka oreisi abandi. Nande kero bakorera ngutete gocha mono ba okonyora ba okobekera barriers. But unatoika kwana is it Mahatma Gandhi ama yeah alisema there is everything for everybody. It's enough. Enough like yangu you cannot have it. Yako I cannot have it. But how are we getting this everything for everybody? Ikina kitu wene tubwate. Lakini asa basubati kidogo baka tushe bidi toanchane. Mwanchane. Kubuli balenga ngakichinde Madam Violet nkikelioko gende to bakore ground. Ateba ground na kya kiro muntu bona agotebu ngakora amanyangi kire ground. Nyiwerere rero bambingi bakwana muna bono ngaito konyotari ke studio gwaranyora asigite gwatebu nge manyete muna bono boraro bwasali gita Madam no bwate ke ndoto bas ebito nebinge to kwendere to kore ground. Mostly abantu abange ntoko manyu umete kiro muntu kirege ekeroge politics ekere of interest. Toko manya interest yane nereri tinko manya interest yo muntu onde nereri. But purely interest yane no let other people live. Ntoko manya Kenya ense toko rukane yaito abandi bako live abandi bako survive. Abantu mbaroro buna amuseka ukwana ngo muntu ararite nindagira yemo. Abandi no nyane yeye motaruchi nandi twezi ngaito menyete Kenya. So how we harmonizing twezi nto wikerana but at least let other people live. Yeah, igwe ground nchega asi nyinga ngokora mono eyo gokonya abantu bamenye. Okay. No yandete kurigereria nchire kamine. Omubuka iga no muchando kale. Abasacha bago chicha nechi bese chigali chimwe. Bas. Budget. Bas.
abo no muchandoli n'abantu baitu mbaraamua ko embrace obugambi butari kwenana n'egente kina kigyatoitire bado no chibono tigambe ke example kere very well known omonene bwensi nabwate chibesa aratenene kanisa tewe kanisa inanyire 10 million igoro naro chinaruete 20 million 20 million Oburu Odinga akaru 5 million Oburu akorekanira matukabwa ngabwate chibesa mos by then kontebio igara madam waragwana kwaro lebono muno mone bwensa akuru chibese na mineri abantu bande bachandikite na bese chigomete chiriko chekera bali nara take time chiaye muno mone ne bwense ko harmonize na bali maega gakogera umete manifesto ya yanga ini tabantu sana nga umete we are bottoming up aba batakana bwago cha kuligera limono omone bwense boni gumo ikaransi umuboli omone ne bwense ndi wachitoga ikaransa n'abantu abataka bakwanira no single day abantu abataka bono bachiete bakaba bataka mona sengencho they expected a lot from him they received nothing bakale bateba tuabekire one of us intubono ngo chitole ko ruchipigipigi to endie gari tuabekire one of us yes oyo muito no totebi naye kiyo chikokora seseme ya jalibahi yabo machoge Amos economic value abaswati babuguliti kwato moje sana baswati buna bana batabugati chibesi chinyinge naro cyo muswati yo muri kuri gikirugo arego chichaiga urusiye kerebi ubekanso batebye ma abantu bamintu na chichimbwate finally egara chienda kubarwa gateba ni chitaisaini how best abaswati barakora chi campaign egara batabugati chibesi chinyinge Wisikurigeririe biombe binge biri bibwate nkorengiya gose magachama yayo kulinda yo kuhakikisha ntubwate equal numbers y'abaswati youth people with disability n'abasacha se mesaya moyoko baga amaliense igo bagotebanga ande yake wisikurigeriria muna bono aye mwisiko genda kurigia chikura no musubati gete okonyora ngaye no bwate privilege ose no bwate head start inga oisekotaka koni no nyino gore mugete mwagorete ne familia ali asioki mau origeri chikura nabokogora nabokonia lakini muka utakonia yani nga abasubati na youth mbabugatie base yo chakira kuri chikura na egendaba nanji bagonete kumanyankiringa muna mogo de abantu nga tole 100 tole 5 kiara ni maite musubati wikakare konyora chisimi ngakiende na kanyora chisimi on Friday umurai tole kianda ichaito mundu nali toganyito goja tobe 10 tole ase tokonywe cha wikemanye kanebu yanga muno go sabu mwana siasa chibeso kumubekere penalty egara ko ajibesa tali yago ko ano moyo muya yago ko egere umwakire kurara kago no wakire sabu ngakiko chakwere ogo soekere go ikaira ni chibesa no nyina ba machoge ba chache kero mugo saba musubati chibesa egere haba momo echikura ogo soekere go ikamomo eribaga aira ni chibesa chia yesi chialenga mako bakorere gazi lakini egere ebyombe mbere bigo support abangina naba na youth binge bigo cha bigo tabanga muno bono IEBC agaro umuntu akoriyo gochumba koirania masakara yabonete gwakane kiombe kya IEBC around konye no muntu koriyo gochumbe yabonete gwakana around 50,000 egera koirani so ebyombe mbiroro byachiramo muno bono alistwalengi weekend byachiramo nga tigatobeke wiya abangine egere toba equal opportunities bagora nyoro umuntu ubwate skills goso ubwate enkorengi yuraraya abantu lakini singe jatabwate chibese kitari konyara ko move so abantu bali baretwamo chibese chibekuya konye n'abasubati babekeru chibesa babe IEBC IEBC taite chibese chirese esenge nyongoro siri ballot paper no ida kurusi na bintu binde so no nya nintu aba toji chibara so obuya egendo njenda sabe abana iji wonsi ese babeta murigereri buya mubeke mubasa kusaba abana siasa chibesa mono kiara muko basaba chibesa mono no na bangona bali nkorra gusiali bakubeka bandere ni basera 200 oikaba rusi chibesa ichese muri naende madam Amos yochire gotatebinga kuikaba rusi story ekogera
kera tu abekire raini ate abanga rende naba aho chaka njetali na kobora lakini tukwegeria abanasiasa twarigereria siasa ye kiroko genda bucio some of the challenges una gwachakire because talirero gwachaka gukwana no machoge kwa beri gukwana nere for a long time baka boni gese goikire a conversation yenogendrete kuna kuyibwati nkikeli kwa lani through the process muno kuna kuligeria kuna kugenda bitambukire into kelina lani through the process unangasa ine kunya goita siasa imega abantu baitu ebana retigonga omuntu okuriye kero lazima abe mutajiri lazima oruo nyumba gitembanyikaine nga iye nebwata chibesa that thing has to end sababu toirane no nyembe biblical when God was picking leaders he did not go to wealthy families he just went to a house arocho borai borarwe maybe bugakina bugasali lakini igabunwa arocho borai borarwe lakini tachieti chinyomba chire wealthy so mentality inga omurai ugosoe kerogo igabonete ko mutajiri asegusine bwenete sire another thing igento kunya kolana on the process mwanya bantu etorabanta bakon naboko nyora nkoro yago nero utaite gokonya kabisa lakini kwanyora nk'abantu bande mpatagitio soe okonye reason taringe batagutagiti reason eringa it's them like umete igentongere gurata ke guchaka amustachaka lakini gakorra gwachakire guchiari tageti lakini tatagiti ayo kenyore you see ego contradict asingenchonga aye tutagiti oyo na tageti like the auras don't match okay tomutakireti unitaki tomutakireti ne reason tonyebwati ne reason if I ask ikiego rotamutakireti tonyebwati kwanyora te but tutagiti tubwate chisababu chinyinge sana kwa agachire nyomba gwachira asegete soko bwagire bya boli bano boli bano imbategereze biyasana ari maroje biyasana oya ko Christmas machora omenyo ko Nyamira county iswa na gori tangani bakora magana mayasa barmo para isiria bana yuti abadugate bande kapesto watikari kabisa bori igento ndina kategera kabisa egento ya kabere ko badoro borai kinne kinda kya baje batangani bosyo eri akabere abandi batongani nabo batongana ngabo toroze bara amaje nini amaje gara matabu ga to kunyuko be tike nange tangani bara veke ri tangani obachenu obachenu bodi tike tangani okay muya magana kone na mayali muroje bya kabisa na magana yawa de ono morayo re se mo kone na magana tenge chiwa sijawa ko tangani chiwa sijawa ko tangani lakini bakona kala wana inja magendero okay batara ndo bisire nenga kiwacha bakora anyway nsoko bwakire yes nyango bwakire Mr. Miguna ngakikwa bogire arabogire mwana ominto onabikora higiye ngombe kende na retire na tore nkaribo janko igora umurengari one ora le amsi na madam gurwa matogeta ke tolgiraniti egwodi ya pakya ke egirani na matogeta ke bujile tukia buya tabaka sengera madam wakire bia yo akoro kwa nyonyo woten kuna nduna akoro egwodi ya pakya ke ono nke ingonda abatabire tinga kitingi yara tingirende abarajya bange ngoja bari barikira sabana inchira tingi bahutikirania tinga cheki muna bona role sector ya administration abanga abandi bari ko botibu no kwa assistant amada mu ina bonda mu gari tinga kitingi ya umoje tabanga na bange abonye batata yari ni boroje ngareka iriya bange na batajani abangina na bange shari terbaro n'umuntu wabo asikura na bakanyora okay akini tero mu ngina yikuranya ngo cyaro we kabangina amu bagenda bekega begendere muna mushironi abangina bange na bakumunyura umanye na bashera kibese kiriya ko bashera igo kiko iruka
abantu abange gusi mbali goteba tosere nayo hoja kwaranga abantu abango banda amaje bali gusenko genda muri nisha kuri nyumba gusenko genda muri nyumba agatebe style nero uranyore bamurigerere timiguna uranyora naregera kera lire ngira orobanda kumurigereria mundu abagurigereria ko paka kwazi nyuga kigento ngero mundu yago boli no tandebe ko boli bale Sago gotekerera na ene onyo rumuntu kuambia mangana ma ya ngonya tora igota na aka ko ekende toko mo tamangana taga soa. Okay. Andi tigamba teviga aba ngwana aba minto ubona Kenya gusekusi isha na ritugire sekiria abandi bari konyora gusenengera ya kengeka. Bona abandi batabwa tigese kire bakuburi kikura nabo muntu muyapina abesukuru abo kikura sabara betaye ukiyagara abantu bana ritugibesa. Jiriji yake mberereka. Jiriji arenge ko tengere ya kembere ko muntu ayete konyorera umaite bantu mbare nanyu muntu naroso batene kibesa ne nikinezi yimi tajiri go support unga yetu akoire kibesa ryoburai. Nari utabwa tyoburai ririgwa kwarira mangana maja na hana bantu babaterera ko benda badano yongo so yotato none asota. Okay. Lakini reni na bokuri yigento gake naje bwaso botekiura bae. Mwenye kutaka kuweza kurudi kibesa kilia. Yani uba ikane uba gere wiki project uko bakora ekiba korre na bakoteri na bakore gendo to wa umbipi. Okay, thank you sana Mr. Miguna bijamono. Amos digago tuguta dimugaga miguna bijamono. Oyu no mo rishabikirita. Ntagete bono chisimi na bondo chine chinyingi. Chire chinyingi lakini kirese ngo post. Ntagete bono ngira ne madam babuli chira nande babuli digento kendigia kabiri gekoro kunga kero gochikwa bago wikara service ngakyo chikokora tiganko ali bageli Amos na go prepare ngabono ngokora ngochi It's okay. Tiga madam wachake. Ntagete ndogere ngotebyo morigereria madam watakwane sengenjere ngoriya rekerogo ase. Omorigereria wonete kumanyanga ta konyora bintu byose together. Toko usabo mondo guri chikura chibesa ko arusi chibesa chia yao ni chombe chia yako na andage nde bunga acho airane na ndo manyete ngakiri. Bintu byose to konyora. Ko udete chibesa yoko seru seru amagendero wikago sinye. Okay. Sawa bada bodo tigabono ire niliese chira chiri yaba machoge batagete ko ibukuru asole na ndamono ngakyo chikoba a service chiga kicho chomwali ekura nari gusaba ekura aba machoge ba minto tigabono kwani aba machoge bonsi borabu na chache into twensi na aba machoge into na abantu abamu chingaki chaikire choko trust abasubati no bogambi torigereri biya county chinde chiri chibwata abasubati aso bogambi nonya bago chibaenda mono asegento bataite bintu byabo mono batingo kora baligasi toru example ki ya Gladys Wanga nonya ga uchakire kogenda mono Gladys Wanga amefanya kazi Homa Bay County toko bweka ni Homa Bay County ya sai na Homa Bay County ya etenya ya Omoske what was his name again Little area yes. Yeah, so the two are very different abasubati na barabungo kora bari gasiyegia abasubati ba minto ko rubo machoge chache tigantangane na inu nenu moko igobororo mono chingaki chiga chiokorigie kerogo kidogo na bonta isane kigento kelio taete ya kogera twensi togotaka twatumiana injena nemeremo nkorigi buna musiika goteba nga abantu aba nemeremo bakorigi nekemane nemeremo nkorigi emeremo yokoirana nja okorera abantu ba minte emeremo monganche montegerere tikachinza chinde twanchane bosa tumana gusabana mutu tuborane nga noya nekero umuntu agosoma tari gosoma kigima na konyore certificate ogochakira na sali kwagenda wacha okora paka KCP gose timaiti boli ngana bakuruka gose kipsea kwa mana konyore certificate tiato tige gotaka obokonye bwa mapema tuombi boli bogocha gocha mutu tiga tu trust abagambi ngabagambi ona akore emeremo tomweribaga atokorere emeremo nandekera asoire mutugali bono muna boni gatotebo mugambio kiharu ndindi nyoro kerogo office yae na bogo office yae mwane gusietona what you want to do
and how you want him to help you. Ase ngenjonga mwamoire gasiere rais kera kurigi keroge keiga tiria gukerigi gago swaime nero bakonya bia. Okay. Togoche bintu birinda nyara ko bango kora bomachoge church. Bomachoge church yeito ne bwato umuchando monene matters health. Abasubati ebakare gukwa bakonyora abana. At this era, never to a third world country, we are not supposed to experience that. Ase chinga kichiga, abanyagitari bali baita abana batokoira na inu masoma KMTC. Chi oath chirimo koira, take those oaths very serious. Tiagotiga abantu bagukwera nyagitari. I'm not saying it's their responsibility as nurses or doctors gutiga abantu bakwera nyagitari. Abarai baitu, ababalde ebirogo, abatwaye to borai. Kige kwera mugutiga abantu baino bago ngogocha ko bachikure chiga next. Okay. Make sure mwa chi infrastructure chiga mogoteba mutete koleta chibesa chikoreru tiga chibe up to date. Neba tore third world country. Tige bintu byas chinyagitali gakora nacho amaslahi yabanya mwanya bantu babikerange. Bondiga nkwandire bune nyagitali ya Kenya. Ekisa kerike abari umusubati ori kwa inyagitali eri esiekire. Abantu ba Kenya ne locality eyo. N'abantu bonige economy nenkongo. How do you expect umusubati arukoru Kenya gose igora ali aenda baka ogembo nyagitari chibese icho nelio gabwenete kugora gose ne transport agokora tigatobe very humane muna barai toira nenka torosie bintu byanka abantu baito banyore chibintu biri babwenete konyora no buwango. Okay. No buwange. Santi sana. Madam Ninka rito no chochi chake karato na ukwana current issues yes. Panel yo kuligera lingangi kilikenda takokolekana ase chinsemo. Amos. Yes. Bono twakolsh. Konye twakolsh soke. Nasaba chikura. Wasabire wasabire chikura. Watabiri umbachoga kuligerelie. Eli sobya mano nindo chega iga feedback. Nare gotabia umuntu omoke. Ndwale ngirike umike ibisi moisonde. Bare gotabanga abantu babwate miaka 0 to 18 au bakuru kwa abana ba Kenya bale 47%. Na abantu bwate chikura bono iga bonspi igo bara around 53%. Lakini abantu babwate chikura between miaka 40 na 7 miaka 45 na 70 igo bale 5%. Okay. Na wago decide destiny yense abantu babwate myaka abantu abagotu na babwate decide destiny yense and na wago akachikura na wago akabuka baje wakakorenga na batagete. Okay. So li bagali yali omu sayo bono numungi nankelinga yanda muri gichikura egere mo decide ese mo destiny yagende mutige korera sengenje gutake bagote banga numbers nchiri kungene lyo mwancho muligeli ko igure buna mosi atebire nga abasaye n'abasubatire nde nabekorolekana nga mutakiri mu decide destiny ino wikira bu mwanchu muri twikira mwali nindoche honorable Mogonchi nindoche Evelyn Onderi na boygo nindoche Charles Machoka bali banyara kwa bakulika chimese chingia ocha somura yule ngase studio mbuya mono na Helen ya mwama goteba no yosobule ya mono sana tumira ne mambia somuru bilio soko bwakire wikira bu twakolire twateba ng'ombe bwa tubusubuni abego seli bichuni byaye. Eye Nensoko TV. Oboroso